Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij thiab nkauj muam nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Hnub no kuv yuav muab zaj dab neeg no piav rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo. Zaj dab neeg no muaj lub npe hu hais tias hlub tiag yeej tau. Puag thaum ub, tab caim thaub thaub caim tab, qaim hli nrig lub ntuj tshav lauj. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub. Tus hluas nkauj nyob ib sab roob, tus hluas nraug nyob ib sab hav. Ntuj deb av nrad npaum luaj twg los ib lub hli tiam twg nkawd yeej niaj zaus tuaj mus sib cuag rau saum ib lub me nyuam tsag zeb siab siab. Lub me nyuam tsag zeb no saib ntsoov tus dej tsaws tsag uas ntws mus rau puag nram tus hluas nkauj lub zos. Nyob ib ncig ntawm tus hluas nkauj lub zos no, hav zoov nuj txeeg os, hav xyoob ntsuab xiab tsaus nti raws tus dej no xwb. Tus hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj Ntsum xeem Xyooj, plaub hau ntxhee yees os, ntsej muag los zoo nkauj, qhov muag los qab zib. Luag nyas thaum twg ces tus tub hluas Hmoob twg lub siab lub ntsws qaug lias xav raws nws nruab hnub hmo ntuj xwb. Nkauj Ntsum lub siab lub ntsws os, muab cog rau ib tug hluas nraug lub npe hu ua Nuj Sua xeem Kwm. Qab zej hauv zos tej tub hluas tuaj saib tuaj mus tham nws npaum luaj twg los nws yeej hloov tsis tau lub siab lub ntsws mus hlub luag li lauj. Nuj Sua yog ib leej tub uas txawj txawj qeej kawg nkaus thiab txawj khawv koob ntau tsav ntau yam. Nws yog ib leej tub uas siab ntshua, tes taw loj ntev, nqaij ntug ntoo muaj zog. Nws txiv tuag tso nws tseg puag thaum yau, tshuav nws nrog nws niam thiab ib tug muag yaum nyob xwb. Nws loj tiav zuj zus, nws kuj mus kawm Hmoob tej txuj tej ci thoob zej thoob zos, nug tej kws laus qab zej hauv zos, kawm luag tej txuj kawm luag tej ci lauj. Nuj Sua thiab Nkauj Ntsum txoj kev sib hlub tau loj hlob, ib txij nkawd sib ntsib nyob puag tim Nkauj Ntsum lub zos, uas Nuj Sua tuaj mus pab ua txiv qeej rau ib co kwv tij Hmoob li ib lub ntees cuaj lub hlis dhau los. Thaum ntawd ces Nuj Sua tuaj nrog tsob qeej thawj hnub, nws txaj txaj muag kawg nkaus vim muaj ib tug ntxhais hluas nkauj ua zam cob cob xub thiab zoo zoo nkauj kawg nkaus tuaj nrog saib tus tuag mas. Tus hluas nkauj yeej ntsia ntsoov Nuj Sua xwb lauj. Nuj Sua txawm tig sab twg tshuab qeej los Nuj Sua saib ces tus ntxhais hluas nkauj no ob lub qhov muag yeej saib raws Nuj Sua tsis ntsais muag li. Nuj Sua tshuab zaj qeej tshais tag, nws tawm rau nraum zoov mus so thiab mus haus ob pas dej tso. Tus ntxhais hluas nkauj ncaj nraim los rau ntawm Nuj Sua ib sab txawm hais rau nws tias, Leej yawm dab, tshuab qeej ib tag kis no lawm, cia kuv ce ib qho dej rau koj haus mas yuav. Nuj Sua txais hlo lub khaub xyoob haus ob pas dej, nws nug tias, Koj ce dej li no rau kuv haus es, koj tsis ntshai tsam kuv muaj poj niam lawm los? Tus hluas nkauj tsis pom qab teb li cas, nws xav zoj me ntsis thiaj teb tias, Au, twb yog sawv daws cav ntshoo qees tias Nuj Sua yuav tuaj tshuab qeej no es koj yuav tsum yog Nuj Sua xwb, vim txhua tus txiv neej nyob hauv lub tsev hauv puav leej yog tib co neeg laus xwb, koj thiaj yog tib tug tub hluas xwb ne, puas yog mas? Tiaj nrag qaum peg hais npaum li ntawd es koj pom tus zoo li no xwb, koj ho xav li cas na? Tsis phim lub meej mom li pob. Koj twb paub kuv npe es kuv twb tsis tau paub koj npe ne. Nuj Sua tuav nws rab qeej thiaj teb li no, Au, kuv hu ua Nkauj Ntsuam xeem Xyooj os. Tuag tag sim neej no yog kuv ib tug yawg laus kiag na. Hais txog koj ces koj yeej tsim nyog lub koob lub meej nrov lawm thiab hos, raws kuv ntsia thiab mloog os. Coob coob tus ntxhais ntawm lub zos no xav nrog koj ua phooj ywg, koj puas paub na? Nuj Sua txav zoj ze ze Nkauj Ntsuam thiaj hais lus ntxhi rau nws lub pob ntseg hais tias, Coob coob tus los, kuv twb tsis pom leej twg li ne. Kuv tsuas pom koj ib leeg nyob ntawm no xwb as. Puas pheej ntsia raws kuv saib ntsoov kuv, ua rau kuv tsis paub tshuab qeej tag nrho li. Yog li thov lees koj ua kuv ib tug phooj ywg lawm na. Tshav ntuj nrig os, kab noog quaj zom zaws, cua tuaj ntxuj ntxiag lauj. Nuj Sua saib ntsoov Nkauj Ntsuam lub ntsej muag xwb ua rau Nkauj Ntsuam txaj txaj muag kawg li. Nws nug Nuj Sua tias, Ib chim yog dej num sib no ces los nrog kuv cov viv ncaus peb tham pem ua si tom tsev os. Kuv tsuas tuaj pab lawv ib pliag hnub qaij xwb ces ntshe kuv yuav rov qab mus tsev mus ua mov rau tom tsev. Koj hais li es koj tsev nyob qhov twg kiag na? Koj puas xyeej caij coj kuv khiav khiav nrog koj mus lawm tom koj lub tsev tso, kom pom koj lub tsev tib pliag kuv mam rov qab los, puas tau mas? Nuj Sua qhaib tes saib ntsoov Nkauj Ntsuam hais li no. Nkauj Ntsuv thiaj saib ib ncig kwv tij neej tsa los tsis muaj coob luaj twg, vim lawv lub zos no tsuas muaj li 58 neeg nyob sib raws xwb. Tsis pom qab teb li cas nws thiaj teb tias, Ab, tsam koj dej num tseem tshuav ntau ntau ne. Nuj Sua los ncig lees rau nram Nkauj Ntsuv qab hais ntxiv rau Nkauj Ntsuv hais tias, Txhob txhawj, dej num ces twb muaj peb ob peb tug sib pab lawm. Khiav khiav mus los xwb nyaj tsis ua cas, twb tsis yog mus ib hnub ke ne. Koj nyob no tos kuv, kuv khiav khiav mus khuj thawj txiv qeej tso kuv mam los wb mam mus na. Nkauj Ntsuv luag nyuj nyav cuag li zoo zoo nws lub siab tsis txawj tag uas tau nrog Nuj Sua ua ke ib pliag. Nuj Sua rov tawm plaws hauv tsev tuaj saib Nkauj Ntsuv ib muag, saib npaum twg los saib tsis txaus, saib npaum twg los saib tsis nrhuav li lauj. Nkawd taug kev ua ib ntxaig tham lus luag ntxhwb ntxhi nce toj mus rau puag pem ntav toj lawm. Txhua lub caij nyoog thaum khoom Nuj Sua yeej khiav khiav mus lawm pem Nkauj Ntsuv tsev mus saib nws ib nyuag pliag thiab mus nrog nws tham txog ntua rau hnub coj tus tuag coj mus faus lossis coj mus sam sab lauj. Ib txij hnub ntawd los nkawd txoj kev sib hlub loj zuj zus zoo yam tsob ntoo uas hlob zuj zus pib tawg paj tshiab khiv ntsa iab lawm tiag. Tiam nrag qaum peg hauv Nkauj Ntsuv lub zos ces puav leej xav hais tias zaum no ces Nkauj Ntsuv thiab Nuj Sua ntshe yuav los sib sau ua lub neej xwb thiaj tag lauj. Ib sim nkauj nraug sib hlub heev nkawd thiaj niaj zaus teem caij teem nyoog tuaj mus sib cuag sib ntsib rau ntawm lub tsag zeb uas nyob ntawm Nkauj Ntsuv lub zos uas saib ntsoov tus dej tsaws tsag ntawd. Ntev niaj lawm ntau hnub dhau niaj lawm ntau hmo, hmo no lub hli qaim hli nrig, Nuj Sua xav ntsoov txog tus me hluas nkauj uas nws nco tsis txawj tag hauv nruab siab nruab ntsws txhua lub caij nyoog. Tshav ntuj li nrig ua liaj ua teb los nplooj siab nplooj ntsws xav rawv txog hnub nkawd rov sib cuag rau tag kis xwb. Hmo no nws pw hauv txaj seev twj ywm tias, Ab, Nkauj Ntsuv yog Nkauj Ntsuv, cas yuav nco koj ua luaj no, ntshe tag kis kuv yuav tuaj coj koj los nrog kuv nyob kiag es coj koj los ua kuv tus me nkauj nyab es ntshe kuv thiaj yuav tsis nco nco koj tag npaum li no. Nkaj ntug zem zuag, hnub tawm ci iab puag tim npoo ntuj lauj, qaib qua ntsuag qees, kab noog quaj zom pes zaws tim taw roob tuaj. Nuj Sua sawv li tseem los npaj zoj zeeg, nws nqa pob mov su, lub raj xyoob ntim dej haus, thiab nqa nws rab qeej, ces nws txawm tawm rau nraum zoov lawm lauj. Lub hnub ntsa ziab qhov txhia chaw pom kev zuj zus, tej me hav nroj pos huab niab, noog daj noog duab ntxuag tis ntxuj ntxiag saum tej ntsis ntoo, npauj npaim ya ua tsheej npoj sib raws ncig tej paj ntoo tawg ntawm ntug kev rau ub rau no. Nuj Sua hnav nws ib cev zam Hmoob thiab coj nws ib lub xauv nyiaj, ces nws txawm pib tshuab qeej ntshoo nqes tuaj mus dhau kev lawm lauj. Lub hnub twb yuav ntseg saum ntuj nyob rau ntawm lub ntsag zeb uas Nuj Sua thiab Nkauj Ntsuv niaj zaus sib ntsib, cua tuaj laj ntxiag ntsia rau tim ib sab tus dej tsaws tsag ntws ntxhee yees los mus xwb. Nuj Sua tuaj txog chaw lawm lauj, zaum ntawm taw tsua saib ntsoov rau puag tim Nkauj Ntsuv lub zos. Nws txawm muab lub raj xyoob coj los haus ob peb pas dej tos Nkauj Ntsuv. Noog quaj zom zaws ya ua npoj niab ntawm tus dej tsaws tsag, kab nqos vias quaj tsis deb ntawm Nuj Sua tuaj thiab lauj. Nuj Sua thiaj xav zoj tias, Ab, cas tas lub caij no nws yeej tuaj txog lawm na, kuv twb ib txwm tsis tos nws ntev tag npaum li no sav. Nuj Sua tos thiab tos, saib ntsoov txoj ncauj ke uas Nkauj Ntsuv niaj zaus tuaj cuag nws. Txhua txhia zaus Nkauj Ntsuv tuaj ces Nkauj Ntsuv yeej xuav li lub suab raj npaim nrov tuaj. Tos thiab tos, ntuj teb ntsiag txiaj teb ntsiag to, tsis hnov leej twg xuav tuaj li lauj. Tos tos ntev dhau lub siab tos tau, Nuj Sua thiaj xav tias, Ab, ntshe nws tsis tuaj lawm, los yog nws muaj dej num tab kaum nws tom tsev lawm ne, los yog, ab, cia kuv mus kiag nram nws zos mus ntsib nws xwb seb. Nws rov sawv tsees npaj zoj zeeg taug kev rov qab. Nuj Sua los hauv hav ntoo los txog rau ntawm txoj kev tshuam uas yuav mus nram Nkauj Ntsuv lub zos ua ciav Nuj Sua hnov cua ntsawj nplawm ntws tuaj mus nrhau plaws nws lauj. Tam sim ntawd ua ciav nws hnov nrheev neeg qw ntsuag qees pem ncauj ke tuaj. Nuj Sua ceev nrooj los txog ntua ntawm ntug kev ua ciav txoj kev no nru dais ho neeg tuaj sawv tsheej phiaj lauj. Leej hlob leej yau, tus hluas tus hluas, poj niam qas txiv neej los tuaj txhij vog lauj. Neeg coob li coob os. Nuj Sua sawv nram qab thiaj nug ib tug tub hluas tias, Neb tuaj sawv coob tag npaum no yog muaj dab tsi tiag na? Tus tub hluas no thiaj saib Nuj Sua ib muag ntev ntev, nws thiaj teb tias, Leej kwv luag, koj tsis paub los hnub no twb yog thawj tswj leej tub lub koob tsheej uas nws npaj txais tos nws tus nkauj nyab ne. Nuj Sua saib tus hluas no ua cas txawv ua luaj thiab saib cov neeg coob coob ib ncig lawv tej tsoos tsho, txawv kawg nkaus vim nws yeej tsis tau pom dua li. Nws thiaj nug ntxiv tias, Npawg, neb nyob ntawm no xwb los yog neb nyob qhov twg tuaj na? Au, peb nyob tsis deb no, nyob ntawm sab roob ntawm tus dej tsaws tsag ntawd pem xwb na. Tus tub hluas teb li tag ces nws txawm tig loo rov mus saib pem ncauj ke lawm lauj. Ua ciav tam sim ntawd neeg qw ntsuag qees tias, Lawv los lawm, lawv los lawm, lawv los lawm, nej puas pom lawv los lawm, lawv los lawm na. Num Sua txav zog tuaj rau nram qab uas ib nyuag ua tsag siab zog tig saib pem ncauj ke na has. Ua ciav los ib pab neeg os, khob cuab yeej tig tig tag tag os, tshuab raj li li le le, ntaus suab paj nruag ntshoo qees los mus lauj. Ua ciav ib pab ntxhais hluas txawm w paj ntoos dawb thiab w paj ntoos daj lawv qab, tib co ntxhais uas hnav tsoos tsho daj thiab dawb zoo zoo nkauj xwb, pav plaub hau huv si ho zoo li tib co ntxhais nom xwb tiag. Cov ntxhais hluas nkauj no w paj ntoos ua ntej ces ua cas lawv qab yog ib pab txiv neej yawg, taug kev ua ntej zoo li yog ib co peeb zeej txib ntaj riam huv tib si lawv qab lauj. Lawv qab ntawm pab peeb zeej ntawm no ua ciav yog ib pab tub hluas caij nees caij ib lub laub npog zoo zoo. Cov ntaub no yog ib co ntaub daj thiab ntaub dawb nyiam nyiam xwb. Pab neeg no los dhau zuj zus, Nuj Sua saib lub laub los txog ntua ntawm nws. Nws saib daim ntaub dawb dawb uas nyiam nyiam ntawd ua ciav pom tus nkauj nyab thiab nraug vauv zaum hauv. Tus nkauj nyab zaum ib leeg mluas mluas tsis muaj ib lub suab luag li, ho tus nraug vauv ces luag ntxhwb ntxhi yoj tes rau tsoom laj mej pej xeem rau ub rau no lauj. Nuj Sua txav zoj rov los nrog cov neeg coob coob ntawm kev txim zoj los rau hauv kev lauj. Nws taug kev zoj zeeg lawv lub laub ntawd qab saib tus nkauj nyab ntawd dua ib zaug, nws thiaj xav tias, Npab, puas yog nkauj ntsuj tiag ne, cas ho zoo li nws ne? Nuj Sua tso sas ceev ceev raws qab thiab qw tias, Nkauj ntsuj, puas yog koj na? Ua ciav pab peeb zeej txawm txav zog pem hauv ntej los mus thaiv hlo Nuj Sua kev lauj. Cov neeg coob coob raws lub laub ntawd qab mus deb zuj zus rau puag pem txoj kev uas nce mus pem tus dej tsaws tsag uas yuav mus rau sab roob lawm pem ub lawm lauj. Ua ciav cua txawm tuaj ib vuag nrhau plaws, lub suab ntshoo ntshoo ntawd txawm hnov ploj luj loog lawm xwb. Nuj Sua xav twj ywm tias, Npab, cas txawv ua luaj li ne? Sab roob nraud twb tsis muaj ib lub zos nyob saud li sav. Cov peeb zeej os txawm lawv qab ntawm pab neeg coob coob ntawd mus ploj zuj zus rau puag pem txoj kev ntxhab ntxhab pem lawm thiab lauj. Nuj Sua khiav khiav ceev nrooj mus raws qab, ua ciav txog ntua tod tsis pom ib tug neeg li. Ua ciav ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, tsuas hnov suab kab suab noog quaj zom zaws cua tuaj ntxuj ntxiag lawm xwb lauj. Nuj Sua xav tsis thoob os, nws txawm taug kev ceev nrooj mus rau puag nram Nkauj Ntsuv lub zos mus saib seb Nkauj Ntsuv puas tseem nyob nrad. Ua ciav los los kev fab zuj zus fab zuj zus, txawm muaj ib tug npauj npaim dawb dawb loj tsawv ya ya ntawm ntug hav zoov los tsaws ntua rau hauv kev ntxuaj ntxuaj tis thiab tsis ya tsis khiav mus qhov twg li lawm. Nuj Sua saib saib tus npauj npaim nws thiaj hais tias, Me npauj npaim, cas koj yuav los thaiv kuv kev os? Thov koj zam kev, kuv yuav mus cuag Nkauj Ntsuv tsam tsaus kuv ntuj mog. Tus npauj npaim ntxuaj ntxuaj tis txawm ya ib ntxees rau puag pem cov paj zib uas nyob tsis deb ntawm Nuj Sua. Nuj Sua tig saib ntawm qhov uas tus npauj npaim tsaws ua ciav pom ib lub pob zeb dawb dawb loj luaj ntiv taw xoo nyiam nyiam thiab ndu ndu. Nws txav zoj los zaum ntua khwj ywb khaws nkaus lub pob zeb ntawd coj los tuav hauv xib teg xav zoj tias, Npab, lub pob zeb ntawm no yog Nkauj Ntsuv lub sav, twb yog kuv muab rau nws ua pov pheej es cas ho nyob rau ntawm kev neeg mus mus los los no xwb. Tsis yog Nkauj Ntsuv twb tuaj nrhau kev lawm pob? Nuj Sua muab lub pob zeb ntawd rhais rau hauv nws txoj siv nruav lauj, ces txawm taug kev los ib nyuag ntu txog ntua ntawm Nkauj Ntsuv lawv qhov chaw kwv dej. Ua ciav nws txawm hnov neeg tham thiab quaj ntsuag qees pem hauv ntej tuaj tag nrho poj niam txiv neej hauv lub zej lub zos los tuaj txhij tag. Cov uas ua luam dej los coob npaum, cov qw thiab quaj twj ywm xwb los coob npaum. Nws saib meej meej ua ciav pom Nkauj Ntsuv niam quaj quaj kawg nkaus ntawm lag zeb. Nws txawm txim zuj zus ntawm cov neeg coob coob mus nug tias, Niam tais, yog ua li cas nej yuav tuaj coob tag npaum li no ntawm no na? Niam tais ces quaj quaj ncia ncia kawg lauj, hais tsis tau lus meej li. Nws thiaj teb tias, Me tub Nuj Sua, koj tsis paub los, kuv tus me ntxhais Nkauj Ntsuv ces peb twb muab ib tag kis no muab tsis tau nws lub cev li, nrhiav tsis pom nws nyob qhov twg li lawm. Niam tais rov tig rau tom tus dej quaj quaj tias, Niam yuav mus nrhiav koj lawm qhov twg ho niam tus me ntxhais? Thaum hnov niam tais cov lus no, Nuj Sua lub plawv yuav luag nres. Tsis yog, yeej tsis yog, ua cas thiaj yog tau tseeb, yeej tsis yog kiag. Nuj Sua qw twj ywm li no hauv nws lub nruab siab lauj. Thaum no tus twg los saib rawv Nuj Sua xwb, ib tug ntxhais hluas uas yog nkauj ntsuj ib tug zoo viv ncaus hu ua Huab Ci txawm xav zoj los quaj quaj hais tias, yog los mas Nuj Sua, nkauj ntsuj wb tuaj kwv dej ua ke es nkauj ntsuj cia li vau ntawm daim lag zeb no rau hauv dej lawm. Dej twb tsis tob, kuv xav tias ntshe yuav tsis ua cas no, tab sis ua cas thaum kuv tig ntsia nws, nws txawm cia li ploj zuj zus lawm. Yeej tsis txaus ntseeg li los mas, vim tias tus dej no ntiav ntiav xwb ne, tus dej no ntiav txij duav xwb. Tam sim ntawd ib tug tub hluas txawm tawm hauv hav dej los hais ntxiv hais tias, npawg, peb cov hluas nrhiav thoob ntawm thaj chaw no yeej tsis pom nkauj ntsuj lub cev li lawm os. Tsis yog dag, nkauj ntsuj lub cev peb yeej nrhiav tsis pom tiag tiag li lawm hos. Peb nrhiav tag kis no los txog tav ntuj no yeej nrhiav tsis pom li. Ntshe peb yuav tau taug dej mus nram qab dej saib puas pom tshwm dav xwb lauj. Nuj Sua ntsej muag tuag tag, ntseeg tsis tau tej lus nws hnov li lauj. Nws muab rab qeej, hnab su thiab lub raj xyoob cia rau ntawm hauv paus ntoo. Nws lub siab quaj nrhi, tsis quaj los lub kua muag cia li si laim ntawm plhu lawm xwb lauj. Nws taug kev nqis hav mus ib nyuag ntu rau puag nram qab dej uas puab ntawm cov hav xyoob ntau ntau kawg nkaus. Nws txawm hu hais tias, nkauj ntsuj, yog tiag los npau suav na, cas koj tsis tos kuv? Koj puas paub tias kuv tos tos koj tav ntuj no? Koj nyob qhov twg, koj dua twg lawm, cia li tawm los nrog kuv nyob nrog kuv tham. Koj puas hnov kuv hais koj na? Nuj Sua ploj qab thu mus mus los los hauv dej tob txij ntuav los yeej tsis pom nkauj ntsuj li lawm lauj. Ua ciav nws tig saib ntawm cov hav xyoob txawm pom dab tsi ntab ntab tod. Nws ua luam dej ceev ceev mus txog ntua tod, ua ciav yog nkauj ntsuj lub cev ntaj ntsug. Nkauj ntsuj lub ntsej muag ces dawb dawb os, nti ncauj ces twb pib xiav ho qhov muag ces qi nti lawm xwb lauj. Nuj Sua muab nkauj ntsuj puag kiag hauv xub ntiag los quaj quaj tsis txawj tag. Nws muab tes los kho nkauj ntsuj cov plaub hau thiab plhws nkauj ntsuj lub ntsej muag. Nws thiaj thau lub pob zeb hauv txoj siv muab rau nkauj ntsuj tuav ntawm xib teg hais tias, nkauj ntsuj, lub pob zeb no twb yog kuv muab rau koj khaws ua nrab muag ntawm wb txoj kev sib hlub. Koj twb hais tias yog thaum twg wb ib leeg tseem muaj lub pob zeb no ces wb txoj kev sib hlub yeej yuav nyob mus ib txhis tsis muaj hnub sib ncaim. Vim li cas koj thiaj tsis khaws es koj thiaj muab pov tseg lawm xwb os? Puas yog koj yeej tsis hlub kuv tiag es koj thiaj ncaim kuv mus na nkauj ntsuj? Koj cia li sawv rov qab los nrog kuv nyob, sawv los kuv yuav coj koj mus ua kuv tus me poj niam. Sawv los na has, cas koj yuav qi muag nti tsis saib kuv ib muag li na? Wb txoj kev sib hlub, wb niam thov lub ntuj nrog pab, thov lub teb nrog pov, txhij txhij txhua txhua, cas koj twb tsis nco qab li? Koj txawm yuav tso kuv tseg nyob ib leeg hauv lub ntiaj teb no tiag tiag li los nkauj ntsuj? Cas koj thiaj muab wb lub pob zeb no pov tseg? Los yog Nuj Sua ntev nkaus xav lawm twj ywm. Phauj, Nuj Sua nrhiav tau nkauj ntsuj lub cev puag nrad lawm. Huab Ci qw nrov nrov ua cov neeg thiab nkauj ntsuj leej niam leej txiv khiav khuav los mus. Nuj Sua rov muab lub pob zeb hauv nkauj ntsuj xib teg los cia rau hauv nws txoj siv. Nws so kua muag twj ywm thiab tswj nws tus kheej kom khov kho. Nws muab nkauj ntsuj lub cev moj rau Nuj Sua txiv thiab niam, ces nws txawm tawm los rau saum ntug dej. Nuj Sua los nqa rab qeej, nws lub hnab su thiab nws lub raj xyoob. Nws thiaj hais rau ib tug npawg uas nws paub zoo hauv nkauj ntsuj lub zos uas hu ua Hlau, uas muaj hnub nyoog li Nuj Sua thiab. Nuj Sua hais tias, Npawg, koj pab nrog saib kuv rab qeej thiab kuv tej khoom no es kuv khiav khiav mus ua ib txoj num kom tiav tso nawb. Tam sim no kuv qhia tsis tau rau koj tias yog dab tsi, ib chim kuv los kuv mam li qhia rau koj kom tag. Npawg Hlau txais Nuj Sua cov khoom ces Nuj Sua thaub qab zuj zus saib sawv daws ntawm ntug dej. Nws tso sab cev ceev muab qub qab kev rov los rau puag pem txoj kev uas nws hnov neeg txais tos lub koob tsheej ntshoo nqees lauj. Khiav li khiav xwb los txog ntua rau ntawm txoj kev uas cov nce mus rau puag saum lub tsag zeb uas nkawd tuaj mus sib ntsib. Nws saib ib puag ncig tag nrho, txawm xav zoj tias, Npab, cas kuv nyuam qhuav mus tom lawv zos los txog xwb es txoj kev no yuav mus txawv ua luaj li lawm ne? Puag ta txoj kev no loj thiab nru dais xwb na, ua cas tam sim no yuav mus fab li fab xwb? Nws txawm nce mus sawv rau saum lub tsag uas puab ntawm cov hav ntoo, hais yuav tsawv ntxiv tias, Npab, cas yuav mus txawv ua luaj ne? Puag ta kuv twb sawv kiag ntawm no ntsia ntsoov txoj kev no na. Nuj Sua seev li no tag nrho ua ciav txawm hnov cua tuaj ib vuag dhau plaws nws. Tam sim ntawd nws tso sab cev nrooj taug qab mus rau puag nram txoj kev uas nqis hav ntxhab ntxhab mus rau puag nram tus dej tsawv tsag los uas yuav ntxeev mus sab roob nraum ub. Khiav khiav los txog ntua ntawm txoj kev xaus puab ntawm dej tsawv tsag, ua ciav txoj kev mus ntawd rau saud ntxhab ntxhab kawg nkaus li. Nuj Sua thiaj xav zoj tias, Ab, txoj niag kev no ntxhab tag npaum li no, lub laub puag ta yeej mus tsis tau li na, yeej yog li kuv xav lawm tiag lauj. Nuj Suab tiaj lias rau puag nram tus dej tsawv tsag, pas dej ntshiab si ntawm ntug dej os, ntsia hauv qab thu mas xiav lus yeej tsis tau luag li lauj. Nuj Suab plaub hau tseem xob vog xob vog thiab cua txawm tuaj ntxuag ntxiag ib ncig nws lauj. Nws thiaj thau lub pob zeb hauv txoj siv los tuav hauv xib teg xa lawm twj ywm tias, Nkauj Ntsuv, kuv to taub zoo los. Tshav ntuj qas nrig os, kab noog quaj kho siab khuav lauj. Nuj Suab kho kho siab, ntxhov ntxhov siab kawg nkaus li thiab xav npaum twg los xav tsis tawm li lawm. Nws thiaj rov nce rau saum lub tsag zeb ntawm nkawd niaj zaus teem caij tuaj mus sib ntsib. Nws saib ntsoov Nkauj Ntsuv lub zos, pom tej chaw nkawd ncig txhij mus txhua. Nuj Suab soj kua muag twj ywm thiaj txhos caug ntua rau ntawm taw tsua thov lub ntuj hais tias, Thov hu txog ntuj niam ntuj txiv, hu txog poj xob txwj yawm xob laus, hu txog plaub tug txoov zaj nyob plaub ceg kaum ntuj, hu txog plaub tug txoov twm nyob plaub ceg kaum teb, hu txog huab tais thwv swv laj tim tswv zaj pas dej ntshiab pas dej ntxhee, hu txog nkauj nro huab tub nro cua, hu txog nej tsoom faj leej tsoom faj tim txhua txhia leej txhia tus. Nyuag yaus tuav tsis txog los thov xa lub moo mus kom txog, nyuag yaus tuav tsis txhij los xa lub moo mus kom txhij. Muaj xwm thiaj hu, tsis muaj xwm tsis hu, muaj xwm thiaj txheev, tsis muaj xwm tsis txheev mog. Tam sim no nyuag yaus ntsib kev ntxhov siab nyob ntiaj teb no tsis paub yuav taug txoj kev twg ntxiv. Hnub no luag muab tau kuv tus hluas nkauj uas kuv yuav coj los ua kuv poj niam mus lawm. Lub ntuj yeej pab es kuv thiaj pom nws los nrhau kab, lub teb yeej pov es kuv thiaj pom nws ua ntej ntxov los mus nrhau kev. Nyuag yaus thov nej muab txoj kev ncaj ncees thiab, vim dab muaj dab ciam, neej muaj neej ciam, cas luag thiaj tuaj coj Nkauj Ntsuv mus ua luag poj niam. Neej hla tsis tau rau dab chaw, neej twb tsis nco ntshaw, neej hla tsis tau rau dab ciam, neej thiaj tsis ntshaw dab ua poj niam. Dab hla tau rau neej sab, cas dab thiaj coj Nkauj Ntsuv mus ua nyab, cas yuav tsis ncaj ncees li lub ntuj. Keeb txheej ntuj thaum ntxov txoj cai yeej teeb meej khov, yog li kuv yuav mus coj Nkauj Zag los ua nyab puas tau? Kuv yuav mus coj ntxhais Nkauj Ntxawm qaum ntuj los ua nyab puas tau? Thov nej qhib rooj plaub no hais kom muaj chaw txawb, qhib rooj ntug no hais kom muaj chaw rau. Thov nej los qhia rau kuv ib los hauv duab dab ntub npau suav seb kuv yuav ua li cas ntxiv os lub ntuj. Ua tsaug. Nuj Suav pe plaub ceg kaum ntuj kaw ib kaug av nti rau saum ntuj tag, ces nws los mus pw pob ntawm ib yav cav qi muag tsaug zog lawm lauj. Qi muag nti lawm tib pliag cas dab ntub txawm tuaj lias. Ua ciav ib tug noog aum vaj txawm ya ntxiag los tsaws ntua ntawm ib tug ceg ntoo pob ntawm ib tsob ntoo loj loj qig qig taub ze ze ntawm Nuj Suav ib sab. Kwv luag, kwv luag, sawv los wb sib txuas lus, tsam kuv yuav maj mus, tsam kuv yuav maj mus. Niag aum vaj txawm hais li lauj. Nuj Suav rua muag plias sawv tsees los tig saib qhov txhia chaw, ua ciav nws pw ntawm ib lub pas dej loj loj xiav lus dua ntais lawm ib ntsuas muag. Nyob ib ncig muaj toj roob hauv pes vij tag zoo nkauj kawg nkaus li, zoo li nws twb tuaj txog qhov chaw no ib zaug dua lawm. Nws thiaj teb tias, Au me noog, koj muaj lus dab tsi tham tau mas mog. Niag aum vaj ntxuaj tis mus mus los los txawm hais tias, Luag muab lus los tias koj mus lawm pem pas dej, luag yuav qhia koj txoj kev mus lawm tom ntej. Luag tias koj mus hu yawm ceeb yawm puj sis txheeb qhib qhov rooj ntug rau koj mus, koj thiaj yuav mus hais tau Nkauj Ntsuv rov los ua koj tus. Nuj Suav txawm nug tias, Koj puas yog hais ntawm lub pas dej loj no na me noog? Yog kawg, yog kawg. Yawm ceeb yawm puj sis txheeb tuav txoj cai ntawm koj thiab luag, koj tsis ceev tiag caij nyoog dhau ces koj yuav los kua muag. Koj mus lawm tom pas dej koj hais tias yawm ceeb yawm puj sis txheeb rooj ntug qos nti dej npog ntshiab si, thov qhib qhov rooj rau zaj ntug huab dawb hnub qub laim. Luag faj lus los muaj li no xwb, kuv mus lawm, kuv mus lawm. Niag aum vaj os, ya plaws rau saum ntsis ntoo ntxuaj tis ntxuj ntxiag rau puag tim ntav roob lawm lauj. Nuj Suav qw nrov nrov tias, Ua tsaug os me noog, ua tsaug nawb me noog xa xov. Nuj Suav zaum ntawm ntug dej, saib ntsoov lub niag pas dej loj loj luaj ntais tim qab ntug lauj. Nws sawv li tsees los maj nroos mus txog ntua rau ntawm ntug dej, saib hauv dej tob tob tag kev tab sis kuj ntshiab ntshiab thiab. Nws thiaj tsa suab hais tias, Yawm ceeb yawm puj sis txheeb, nyuag yaus yuav thov koj kev pab mog. Yawm ceeb yawm puj sis txheeb, rooj ntug qos nti dej npog ntshiab si, thov qhib qhov rooj rau zaj ntug huab dawb hnub qub laim. Hais li no tag nrho lauj, cua txawm tuaj ib vuag loj nteev dhau plaws, Nuj Suav ua plaub hau co cuag tsi. Tam sim ntawd ces dej txawm faib hlo rau ob sab os, tshwm plaws ib lub qhov rooj ntsa iab cuag daim iav ci puag pem ub tuaj lauj. Nuj Suav taug kev khawv khuav hauv txoj kev uas ntub ntub mus rau puag pem lub qhov rooj. Nws xav zoj tias, Mus kiag, txhob ntshai, mus kiag. Nws nkag plho hauv lub qhov rooj ci ntsa iab hauv, dej txawm fooj hlo rov los mus khwb nkaus qhov txhia chaw, lub pas dej rov teeg yees zoo li qub lawm lauj. tshav ntuj qas nrig os, saum ntuj laim cuag nplaim dej lauj. Nyob rau ntawm ib chav tsev ncej zeb ncej tsua uas qhib cuab lug tsis muaj ru tsev, ua ciav Nuj Sua txawm tshwm plaws tim nraim phab ntsa zeb uas ci lam lug. Nuj Sua tig saib ib ncig na has, nws tsis yog nyob qhov qub lawm lauj. Ntsia ib ncig ua ciav chav uas nws nyob ntawm no yog nyob ntawm ib lub taw tsua siab siab tag kev. Nws ntsia ib ncig ces pom toj roob hauv pes sawv qhov txhia chaw lawm ib ntsuas muag. Nws tig saib rau hauv sab laug pom ib tug yawg laus hnav tsoos tsho tuaj kub tuaj kaus hwj txwv kaum nyos dawb paug zaum pem ib lub rooj pob zeb. Me tub Nuj Sua, zoo siab koj tuaj txog lawm. Koj twb yog ib tug muaj txuj siab tsis txhob ceeb txhob ntshai mog. Qaum ntuj muab lus los kom kuv uas yog Yawm Ceeb nrog koj sib sab laj. Yog li los wb tham saib yuav. Yawm Ceeb ncav tes caw Nuj Sua los mus zaum. Nuj Sua txav zog mus ua ntej ntawm Yawm Ceeb hauv ntej txhos caug rau hauv av thiab teb tias, Ua koj tsaug ntau laug uas tseem tig pom kuv txoj kev ntxhov siab. Lub txiaj ntsha ntshe yuav pauj tsis tag, lub txiaj ntsim ces nyuag yaus yuav ris mus ib sim nawb. Yawm Ceeb sawv los tsa Nuj Sua tias, Sawv os me tub, tsis ua li cas, sawv los wb zaum sib tham thiab muaj chaw mus mog, txhob muab kuv saib hlob hlob thiab os mog. Nuj Sua saib ib puag ncig yeej tsis muaj ib tug neeg li, qhov txhia chaw ntsiag moo to. Yawm Ceeb thiaj hais tias, Me tub, raws qaum ntuj lossis ceeb tsheej muab lus los mas, koj txoj kev txhawj no tsis yog ib yam dab tsi uas loj loj. Koj tus hluas nkauj no yog mus ua luag nyab nyob rau lub pas dej ntxhee ntawm nws lub zos lawm xwb. Koj twb yog ib tug uas muaj txuj siab, koj yuav to taub kuv zoo lawm, hais me los koj yeej paub zoo. Yeej yog li koj ua tub hais tiag, neej hla tsis tau rau dab sab los lawm ntev, dab los yuav tsum hla tsis tau rau neej sab mas thiaj yog. Txoj kev uas coj ib leeg neeg saum yaj ceeb los ua txij nkawm li no yeej ua tsis yog lawm tiag. Tiam sis yuav tsum yog tus neeg yaj ceeb tsis pom zoo thiaj txhaum kev txhaum cai. Raws keeb txheeb ntuj thaum ub peb teev meej tseeb cia, tus twg nws ua tsis raws txoj cai, nws yeej muaj nws kev hais. Ua li ne koj ua tub puas muaj dab tsi yuav xav hais thiab? Nuj Sua xav twj ywm thiab nug tias, Yawm Ceeb, koj hais li es tsoom lab mej pej xeem coob coob kuv pom tom kev, lawv puav leej nyob ntawm tus dej tsav tsag ntawd puas yog? Yog kawg, tsis hais saum neej, tsis hais zaj teb zaj chaw, tsis hais dab ntxaug dab nriag teb, tsis hais dab tsog, tsis hais rab teb ntxeev ntuj twg, yog tsis muaj tsoom pej xeem huab hwm yuav ua li cas thiaj muaj tau tus thawj tswj? Koj tus hluas nkauj no tsis yog luag coj mus ua luag poj niam dog dig xwb hos, nws ces txawm yuav sawv los ciaj niam vaj ntxwv yav ntuj pem suab sai sai no. Qhov tshwj xeeb tiag li kuv twb hais rau koj ua ntej lawm, yuav tsum yog neeg yaj ceeb tsis txaus siab yeej tsis yeem los ua luag txij luag nkawm mas thiaj muaj chaw hais. Yog li thiaj yuav tsum tau lo lus tseeb los ntawm nkauj ntsum, seb nws puas tau ua siab tso koj tseg. Yog nws ua ib siab tso koj tseg, nws zoo siab hlo los nrog luag ua neej tsheej cuab mus tsheej yim, ces qhov no ntshe kuv yuav pab tsis tau koj nawb. Yog nws lub siab tseem puab koj lub, nws lub cev tseem yog nkauj xwb, yuav tseg rau koj ib leeg xwb, ces yuav thim los yeej tseem tau, caij nyoog tseem tsis tau nrhau mog. Koj txhob poob siab, kuv twb xa moo rau thawj tswj thiab nws leej tub nrog rau nkauj ntsum tuaj rau ntawm no tib pliag no. Koj ua lub siab ntev tos, txhob ua kub ua ntxhov ua kub ua ntaiv mog. Tsis hais nyob rau sab qab ntuj hauv ntuj twg, yog tsis muaj kev sib txeeb ces yeej tsis muaj kev txawj sib pab txawj sib hlub. Yawm Ceeb teb li no lauj. Nuj Sua ntxhov ntxhov siab os, txawm nug ntxiv tias, Tab sis mas Yawm Ceeb, yog nws ho raug quab yuam lawm ne, qhov no koj ua hlob ho yuav txiav txim li cas no? Yawm Ceeb luag nyuj nyav thiaj teb tias, Me tub, hais txog qhov koj txhob poob siab. Thawj tswj nws leej tub yog ib tug yuav los mus nrhiav kev ncaj ncees thiab tuav thawj tswj lub meej mom lawm yav ntuj pem suab. Txoj kev ncaj ncees nws yeej yuav tsum tau tuav xwb xwb. Ces yeej sau meej leej tub txawg twg siab tsis ncaj plawv tsis ncees yuav tsum raug teem txim thiab txo hwj chim. Nuj Sua lub siab loj zog lauj, txawm nug ntxiv tias, Yog li peb noob neej puas muaj cai yuav ntxhais nkauj zag, ntxhais nkauj nab, lossis nkauj nrab los ua txij nkawm thiab Yawm Ceeb? Ntawm no mas tsuas hais ua kev kawm kom paub, tsam rooj plaub ntug no ho tsis zoo raws kuv lub siab xav es thiaj paub mus xaiv txij xaiv nkawm lawm lwm ntxeev ntuj. Thov koj ua hlob nrog qhia seb. Zoo lus nug kawg no me tub. Koj yuav tau nkag siab tias yaj ceeb nws yog ib lub me nyuam ntuj me me xwb, ceeb tsheej muab lub ntuj no faib ua ntau txheej lawm ntau tim. Txheej ntuj yaj ceeb ces zoo li tshob dej, nyob rau zaj chaw zaj ntug ces zoo tham ib hub dej mog me tub. Yog noob neej ho xav xaiv txij xaiv nkawm rau lwm ntxeev ntuj yeej tau kawg los mas. Keeb txheej ntuj ntxov thaum ub sawv daws yeej mus los sib cuag yooj yim, xaiv txij xaiv nkawm rau txheej ntuj twg los yeej tau tag nrho mog. Tiam sis vim noob neej siab tsis ncaj plawv tsis ncees, lub siab no lim hiam, tus twg los xav kom muaj hwj huaj, tus twg los xav kom muaj lub hwj chim, noob neej thiaj tau muab tej nkauj nyab nraug vauv ntawm lwm ntxeev ntuj txov pov tseg. Yog li peb thiaj tau muab txiav txim tias txij no mus lawm tom ntej, tsuas yog lwm ntxeev ntuj thiaj coj tau noob neej mus ua txij ua nkawm xwb, noob neej coj tsis tau luag lawm. Yog li, Yam twg uas noob neej lub qhov muag tsis pom ces peb thiaj qhia tias yog dab. Ib yam twg uas noob neej lub qhov muag ntsia tsis pom, txawm yuav yog tsoom hlob nyob qaum ntuj tsiag liag teb ntsiab huab paj tawg hnub qub ntsais los peb thiaj hais tias yog dab huv tib ntxiag rau noob neej. Lo lus dab no ces thiaj muab hais sawv los ciaj sia rau noob neej txoj kev ua neeg txog niaj hnub no. Yog koj ho txaus siab rau tej ntxhais li koj hais no los koj yuav tau los kos npe ua pov thawj tseg. Yog koj ua siab phem li piav no, ces koj yuav raug mus teem txim ua txhua txhia hom tsiaj nyob yaj ceeb kom thoob koj mam li rov tau los ua neeg. Koj thiaj yuav paub txoj kev ua neeg thiab saib txoj sia thiab lub hwj chim rau lub sam txeeb mog me tub. Koj yog ib leej zoo neeg, kuv cia siab tias koj yuav khaws tej lus no coj mus xav. Num Suav xav zog lawm twj ywm thiaj teb tias, ua tsaug rau koj ua hlob tej lus qhuab qhia lauj. Tseem tshuav ntau yam yuav tau kawm, ntshe kawm ib txhiab xyoo los ntshe kawm tsis tiav. Thov zam txim ua nyuag yaus li kuv tseem tuaj tab kaum koj lub caij lub nyoog tshwj xeeb thiab mog. Yawm Ceeb sawv zoj zeeg thiab hais ntxiv tias, me tub, tseem tshuav ib nyuag pliag thiab thawj tswj lawv li tuaj txog es koj ua siab ntev tos, kuv li kom ib tug kwv luag los coj koj mus ncig tom vaj loog no. Ua tsaug lauj. Num Suav teb li. Ib tug tub hluas hnav tsoos tsho liab ci ntsa iab qhib plho lub qhov rooj tos ib sab. Num Suav lawv tus tub hluas no qab ua ciav nkawd tawm plaws txog rau sab nraud, muaj ib lub tiaj nrad fo, muaj ib co ntsa zeb siab txij nduav thaiv ncig thoob plaws lauj. Txawm muaj ib tug taw ntaiv uas nqis mus rau puag tim ib co me nyuam tsev zeb nyob rau sab puag tim ub thiab. Nyob rau qhov txhia qhov chaw ntawm qhov chaw nkawd nyob no cog ib co ntoo siab txij ru tsev, daim nplooj tuab tuab loj ntev loj li ib co nplooj tsawb uas muaj huab dawb dawb nyob ib ncig. Nuj Sua txawm muab tes mus txhom cov huab dawb no zoj zeeg mus mus los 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 txhom tsis tau li. Nuj Sua txawm tig saib qhov txhia chaw, saib tej toj roob hauv pes, saib saum ntuj laim li nplaim dej, kuj muaj ib lub hnub ci ntsa paug saud thiab. Tus tub hluas txawm coj Nuj Sua mus rau puag tim cov tsev nqis tus taw ntaiv ntawd mus lawm lauj. Nws coj Nuj Sua los mus zaum rau hauv ib chav tsev ncej zeb ncej tsua uas muaj txiv hmab txiv ntoo pawg pes lug rau saum rooj. Zaum ntawm koj tos ib pliag os, kuv li rov los coj koj mus na. Cov txiv ntoo ntawm koj yog yaj ceeb tej, koj yeej meem noj tsam koj ho nqhis dej os. Tus tub hluas hais li ces nws txawm kaw qhov rooj ntsiag to lawm. Nuj Sua zaum ntawm lub rooj pob zeb muab cov txiv zoo li txiv toj leeb coj los tev noj zoj zeeg thiab xav twj ywm txog Yawm Ceeb cov lus. Nyuam qhuav ib nyuag pliag xwb qhov rooj rov qhib, tus tub hluas rov tias, Yawm Ceeb tias kom koj rov mus, lawv tuaj txog lawm no. Nuj Sua sawv li tsees maj zog zeeg lawv qab lauj. Ua ciav nkawd los txog ntua rau ntawm Yawm Ceeb chav, Nuj Sua txawm pom Nrheev Nkauj Ntsuam sawv ntseg ntsees nrog rau ib tug tub hluas. Tus tub hluas no kuj siab ntshua zoo nraug ntxiag, hnav ib ce tsoos so xim ntsuab nroog, ho Nkauj Ntsuam ces hnav zam tshiab tshiab ho plaub hau los pav thiab ntsis zoo zoo kawg nkaus. Nws los kuj tu cev tshiab khiv, ntsej muag los zoo nkaus li thav qhob peeb tshiab tshiab kawg. Nws kuj coj saw coj qhwv ntsej coj cob xub ua rau Nuj Sua saib tseeb tseeb twb yuav luag cim tsis tau. Nuj Sua txawm xav zoj hauv nws siab tias, Ua, kuv tus me hluas nkauj no cas yuav zoo nkauj tag npaum li no. Kuv lub neej no txom txom nyem li es ntshe nws los tau lub neej zoo zoo li no lawm ntshe nws yuav tsis xav nrog kuv rov qab lawm. Nuj Sua lub ncauj tsis hais los lub siab quaj nrhawv nrhi, xav mus khawm Nkauj Ntsuam ib pliag dua ib zaug, xav khawm xav puag xav tawb xav hnia los Nkauj Ntsuam nws yog luag sev, txoj kev hlub cas nws plam plhuav lawm tiag. Nyob rau ntawm sab xis ntawm leej tub txawg no ua ciav yog ib tug yawg twb laus laus lawm. Tus yawg laus no los nws hnav tsoos tsho tuaj kub tuaj kaus tsis xwm noob neej. Yawm Ceeb zaum ntawm nws lub rooj qhuab hais tias, Ua tsaug nej sawv daws tuaj txhij, Ceeb tsheej muab lus los kom nrog hais rooj plaub hnub no kom tiav. Luag tias koj tau mus coj noob neej los ua txij nkawm tsis raws kev raws cai li teev tseg, ua li puas muaj tiag tub txawg thawj tsam? Tub thawj tsam ob txav zoj los rau pem toj txawm teb tias, Hawm txog koj ua hlob, kev ua tsis raws cai no tsuas yog tus me nyuam neeg no hais xwb, kuv yeej ua raws raws kev raws cai kawg. Nkauj Ntsuam yeej txaus siab hlo los nrog kuv nyob koom ua ib lub neej ua ke. Nws tau hais rau kuv hais tias ntuj deb kev ncua ntev, yog tus tub hluas no ho tsis hlub nws tsheej tsis yuav nws tiag no los nws li nrog kuv mus ua neej ua ke. Qhov no nws tau hais li lawm tiag. Yawm Ceeb tig rau Nkauj Ntsuam, txawm nug Nkauj Ntsuam hais tias, Koj ne, koj puas tau hais li rau nws tiag los tsuas yog lus tso dag tso luag ua si xwb os me ntxhais? Tsis tas li koj lub cev nkauj xwb koj puas tau muab rau nws, koj lub siab yog puab leej twg tiag? Nkauj Ntsuam txav zog rau pem toj txawm hais rau Yawm Ceeb hais tias, Hawm txog koj ua hlob tus txiv kev ncaj ncees, kuv Nkauj Ntsuam thov tsa tes rau lub ntuj daim av, tsa tes rau tsoom hnub qub hnub ci, tias kuv txoj kev hlub yeej yog hlub Nuj Sua ib tug, muaj Nuj Sua ib leeg. Nyob li ntawm thawj tsam wb, nws tsuas yog ib tug hluas nraug tuaj nrog kuv txuas lus hmo ntuj xwb, kuv twb tsis tau pom dua nws li. Nws tej lus tias kuv yuav nrog nws mus ua neej no tsuas yog wb lam tham tso dag tso luag ua si ntawm qhov tsev xwb, vim ntxiv nws yog ib tug neeg siab zoo heev kuv thiaj nrog nws tso dag tso luag li ntawd xwb. Nws yeej paub zoo lawm tias kuv lub siab no cog tsis tau rau leej twg ntxiv. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau thawj tsam uas tseem pom txog tias ib tug me nyuam neeg me me zoo li kuv xwb tseem yuav muaj peev xwm los ua ib leej sev nrog nws tswj teb tswj chaw. Yog lwm tiam muaj tiag kuv li los ua nws leej sev los tau. Tiam sis tiam neej no kuv twb thov lub ntuj lub teb nrog pov hwm duj sua wb txoj kev sib hlub tias kuv yuav nrog nws sib hlub mus kom kawg keeb, qhov no kuv yuav hloov tsis tau siab. Lub cev nkauj xwb ces kuv yeej tseem cia rau Nuj Sua ib leeg xwb. Kuv thov ua tsaug rau thawj tsam uas nrog muab txoj kev ncaj ncees rau kuv ib txij hnub nws coj kuv los nrog nws nyob rau rooj teb no. Yawm Ceeb thiaj tias, Nkag siab zoo lawm lauj. Ua li koj ne, Nuj Sua, koj ho xav li cas? Nuj Sua txav zog lawm pem toj txawm tias, Thov hawm txog koj ua hlob, lub ntuj tias leej twg ua tsis ncaj lub ntuj yuav tua kom qhau tsheej phaj, lub ntuj tias leej twg plawv coj tsis zoo lub ntuj yuav tua kom qhau tsheej loog. Tab txawm tias thawj tsam yuav coj nkauj ntsum los li no lawm los kuv nkag siab zoo tias ib tug hluas nkauj ces yeej yuav muaj coob leej ntau tus hluas nraug nrog kuv nyiam thiab xav nrog nws txuas lus. Qhov no luag tias qaib tsis los ntshav ntsej npua tsis los ntshav ntswg, nqaij tsis tau noj cawv tsis tau haus, tsis tau yog kuv poj niam ces kuv yuav txwv tsis tau. Tej zaum ntshe kuv seev seev tias kuv yuav tuaj coj nws mus ua kuv me nkauj nyab kav kuv lub neej es ntshe nruas hnov nruas tho qhov tej xwm txheej no thiaj li tshwm sim xwb. Peb txiv neej ces leej twg ua ntej tau ntsev lawv qab tau nab tiag. Ib tug me nyuam neeg qab qeeb zoo li kuv no xwb lawv qab ces thiaj plam kuv tus nkauj nyab. Yog li txhob cia kuv txhob cia thawj tsam wb ua tus txiav txim, cia nkauj ntsum mas ua tus txiav txim seb nws yuav nrog wb leej twg es nws thiaj yuav muaj kev kaj siab mus txog hnub nws nce lub hauv tauj. Yawm Ceeb txawm teb tias, Yog lus lawm thiab na. Ua li tub thawj tsam, koj xav li cas koj thiaj coj nkauj ntsum hnub no los ua koj sev? Puas muaj tiag li tub Nuj Sua hais? Yog kawg, muaj tiag, vim kuv nyiam thiab nyiag hlub nkauj ntsum heev kuv thiaj txhawj tsam tsis tau nws, kuv thiaj coj nws ua ntej Nuj Sua mus txog. Thawj tsam teb li thiab laim muag saib ntsoov Nuj Sua lauj. Ob tug me tub, peb txiv neej yawg ces xaiv txij xaiv nkawm xav kom tau tus uas los nrog peb nyob ua neej luag ntxwb ntxhi, txhob nyob lwj siab nrhis, lub siab los kom yus tau, lub cev los kom yus tau mog. Yog ua lub neej tsis tau yus tus niam tsev lub siab ces yuav ntxhov yus lub siab mus txog hnub kawg, yuav tsis qab siab los tswj teb tswj chaw, ua dab tsi los yuav ntxhov siab nruab hnub hmo ntuj os. Tau tus niam tsev nws lub siab nrog yus ua neej nws thiaj yuav txhawb yus lub nrag lub zog mus kom kawg nta, yus lub meej mom mus kom xaus. Nco ntsoov hais tias ntaj tsis zoo hlau ces txiav tsis tau, lub siab yog tsis puab cev ces lub neej yuav tsis ruaj ntseg mog. Yog li lub caij nyoog tseem tsis tau lig, lub hnub tseem ntxov, cia rooj plaub no muab tu es tso nkauj ntsum rov lawm yaj ceeb mog. Koj txhob chim txhob tu siab, kev hlub tsis txhob quab yuam, lub siab thiaj kaj neej thiaj tshav ntuj nrig, yus tswj teb thiaj li ntxheb tswj chaw thiaj li tus mog. Koj puas yuav li kuv hais thiab no? Thawj tsam tig saib nkauj ntsum ib muag dua tsis pom qab txiav txim li cas, nws tig rov los rau ntawm nkauj ntsum xub ntiag nyo hau thiab hais tias, Nkauj ntsum, koj lub siab txawm yuav tsis kaj li los yog koj nrog kuv nyob hauv kuv lub ntuj no na, ib puas tsav yam koj ntshaw kuv yeej yuav muab kom tau rau koj, txhiab txhiab lub paj kuv yeej yuav mus de kom tag rau koj, es koj txawm yuav tsis nrog kuv ua neej mus tiag tiag li los? Nkauj ntsum muab tes tsa thawj tsam lub pob tsaig kom txhob nyo hau rau nws. Nws txawm hais rau thawj tsam hais tias, Leej tub txawg, txhob nyo hau li ko rau ib tug poj niam me me li kuv. Li kuv twb hais rau koj yav ntuj pem ub, kuv lub siab tsuas yog muab rau Nuj Sua ib leeg lawm xwb tag kuv sim neej no. Qhov no kuv dag tsis tau kuv tus kheej mog. Yog tias kuv twb ua tsis tau li tej lus hais tseg no, es koj yuav ua cas ntseeg tau kuv tias kuv los nrog koj nyob, kuv yuav ua tau ib tug zoo niam tsev tab zag rau koj? Yuav ua cas ntseeg tau tias kuv yuav los nrog koj tswj tau koj cuaj lub pas dej yim lub pas hiav? Vim koj tsis ntaus thawj paub kuv thaum ntxov ua ntej, ces twb cuag li Nuj Sua lawv qab thiaj tau nab. Txhob muab kuv coj los ua ib txoj kev chim thiaj tsis puas koj lub neej zoo zoo tseem muaj txhiab niaj puas xyoo. Txhua txhiab yam kev zoo koj ua thiab hais rau kuv, kuv tsuas thov ua koj tsaug xwb mog. Ntawm koj thiab kuv xav hais tias yog ib zaj npau suav xwb thiaj tsis nco mob koj lub siab nawb. Hauv koj lub ntuj no hluas nkauj muaj puv tiaj puv nra, puv pas dej ntshiab puv pas dej ntxhee, yeej yuav muaj ib tug muaj peev xwm los nrog koj kav koj lub neej thiab hlub koj mus li koj txoj kev ntshaw. Thov tso kuv rov qab mus nawb mog. Tiam no xav hais tias wb txoj hmoo tsis sawm los ua txij ua nkawm. Yawm Ceeb txawm tig mus rau thawj tswj nug thawj tswj hais tias, Koj ne me phooj ywg, ua siab mloog li kuv hais thiab pom? Yuav li koj hais mas, tej kev nkauj nraug no tsis hais leej twg los yeej yuav mob siab. Zam lub txheej uas tej xwm no tau tuaj txog rau koj lauj, qhov tiag yeej muaj ib tug uas nyiam nyiam thawj tsam kawg nkaus thiab xav los ua kuv tus me nyab kawg, tab sis ntshe tub thawj tsam no ho nyiam tsis txog los cas xwb. Thawj tswj teb li rau Yawm Ceeb txawm nug thawj tsam tias, Me tub, Ua ib siab mloog yawm Ceeb tej lus nawb. Lub neej yuav sawv, lub koob yuav muaj, yuav tsum yog yus tus niam tsev lub siab muab rau yus tag tag thiaj yuav nrog yus ua tau ib nqag mog. Leej Tub Txawg thawj tsam xav lawm ib pliag os, txawm hais rau yawm Ceeb tias, Ua li koj ua hlob hais, thov zam lub txheej pub rau kuv ua tsis paub tab thiaj tau ua tsis raug ntsej raug muag. Ua tsaug rau koj tej lus qhuab, ua tsaug rau koj tej lus qhia. Thawj tsam los sawv ntawm Nkauj Ntsuam xub ntiag hais ntxiv rau Nkauj Ntsuam hais tias, Thov koj zam txim thiab mog. Kuv tsis xav tias koj txoj kev hlub yuav loj ua luaj li. Cuag li kuv yog tus dej uas muab neb faib ib leeg rau ib sab. Thov kom ib hnub twg kuv tau ib tug neeg muaj lub siab hlub hlub kuv thiab ncaj ncees rau kuv npaum koj hlub thiab ncaj ncees rau Nuj Sua. Kuv ua ib siab cia koj rov lawm yaj ceeb mus ua koj lub neej kom kawg keeb. Kuv thov foom koob hmoov kom neb sib sib hlub tag ib txhis ua lub neej mus kom kawg ntsis. Nuj Sua xav zoj txog Nkauj Ntsuam lub cev taj ntsug saum yaj ceeb, nws thiaj nug tias, Yawm Ceeb, txhua txhia leej nyob saum Nkauj Ntsuam lub zos puav leej paub hais tias Nkauj Ntsuam no tag sim neej lawm, ntshe lawv twb npaj muab nws lub cev coj los ua dab ua qhua. Yog nws rov mus lawm nws lub zos, ntshe nws yuav mus nyob tsis tau lawm. Yuav ua li cas thiaj yuav nraws tau qhov xwm txheej no? Yawm Ceeb thiaj teb tias, Tub Nuj Sua, qhov koj ces txhob nyuaj siab mog, kuv mam ceeb toom rau Ceeb Tsheej es thawj tswj nkawd li tso dej tso nag los ywg sawv daws xwb ces sawv daws tsis nco qab tag lawm. Yawm Ceeb txawm tig mus rau Tub Txawg thawj tsam hais rau nws ntxiv tias, Yog li Tub Txawg thawj tsam, cia Nkauj Ntsuam rau ntawm no, kuv mam qhib rooj ntug xa nkawd rov lawm saum yaj. Tom qab luag muab nws lub cev coj mus log lawm, nco ntsoov ua neb txoj dej num, Nkauj Ntsuam thiaj yuav muaj lub chaw nyob tau lub chaw thuv na. Rooj plaub no muab hais tso tseg txiav txim li no, tom ntej txwv tsis pub kom muaj plaub, tom qab txwv tsis pub kom muaj lus. Neb rov qab mus tau lawm tub thawj tsam thiab me phooj ywg. Ob tug tub hluas txawm qhib plho lub qhov rooj rau sab tom taw roob, thawj tswj sawv tso zeeg npaj rov mus lauj. Thawj tsam txav zoj los rau ntawm Nuj Sua ib sab hais rau Nuj Sua hais tias, Nuj Sua, yog koj muaj peev xwm tuaj txeeb tau Nkauj Ntsuam ntawm kuv xub ntiag mus, nco ntsoov ua txiv neej yawg nyob hlub nws kom tsim nyog, txhob pub nws kua muag nrog, hlub nws kom kawg siab, txhob cia nws poob kua muag iab. Ib hneev tsis tua ib ntaj tsis hlais, noob neej kuj tsis nrog nrig kiag na. Thov qhuas koj nawb Nuj Sua. Yawm Ceeb hais li ces kuv tsis xa neb rov qab. Neb mus txog yaj ceeb dua no, neb yuav tshwm puag pem hauv dej tsaws tsag rau sab roob nraum ub, yuav tshav ntuj lawm peb hnub, yuav qaim hli lawm peb hmos. Hnub twg kob nag xob nag cua ntsawj tuaj mus dhau tag, neb li rov los rau nram Nkauj Ntsuam lub zos. Los no ces coj Nkauj Ntsuam mus nrog koj nyob raws koj txoj kev npau suav koj txoj kev ntshaw os. Kuv npaj tsis tau dab tsi txhij thiab ces kuv ua ntej lawm. Tib pliag no cov ntxhais li nqa yam pua khoom tuaj ua khoom plig ua phij cuam pub rau neb mus ua neej. Neb ua lub neej kom tsheej kom muaj koob meej, kom neb lub neej zoo kom muaj koob moos. Ua neej kom sawv tas tus dej txhawv, ua neej kom siab mus tag ib txhiab, ua neej kom kawg ntsis mus lawm ib txhis mog. Thov zam lub txheej pub rau kuv thiab mog Nuj Sua. Nuj Sua ces yuav pe los tsis zoo pe thiaj tsuas hais tias, Ua tsaug rau koj tej lus zoo, wb thov txais koj tej lus no mus ua neej lawm mog. Tej khoom plig koj hais koj los tsis tas muab los tau, wb mam pem wb lub neej li qhov wb tsim tau nrog ntiaj teb ua neej, ntshe wb txais tsis tau koj tej khoom phij cuam lauj. Thawj tsam txawm teb tias, Nuj Sua, ua txiv neej yawg nyob kuv to taub zoo heev lawm. Qhov no txhob muab ntaus ua kev ntsauv siab, kuv muab rau neb ob leeg tsis yog muab rau Nkauj Ntsuam. Li Yawm Ceeb twb hais, tom ntej yuav tsis muaj plaub, tom qab yuav tsis muaj lus. Xav tias neb tuaj ncig txog rau zaj teb zaj chaw hnub qub laim ib zaug es kuv muab phij cuam tiag tiag rau neb xwb, yog koj tsis txais kuv siab tsis kheev na. Thawj tsam hais ntxiv li thiab thau tes zoj zeeg yuav los tuav Nuj Sua tes. Nuj Sua thiaj teb tias, Koj hais li koj lawm ces wb tsuas muaj lus ua koj tsaug qhuav qhuav xwb nawb. Lub neej zoo tshaj koob tshaj moo lawm tom ntej, wb yuav nco nraim koj tus txiaj ntsim mus ib sim tsis tag tsis kawg, lub siab tsis tso lus, ncauj lus yuav tsis tso tseg. Nkauj Ntsuam saib nkawd tuav tes lawm lauj, nws txawm hais rau thawj tsam hais tias, Ua koj tsaug mog thawj tsam, koj tseem zam txoj kev dav rau wb txoj kev hlub thiab tseem yuav phij cuam khoom rau wb mus ua wb lub neej ua twb tsim nyog, ntshe koj twb chim chim siab lawm los koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo hlub tshua txog kuv lub neej lawm tom ntej. Ntawm koj thiab kuv, kuv txaus siab ua koj ib tug muam, kuv thov lees koj ua kuv ib tug nus nawb. Tiam no wb hmoov tsis sawm los ua txij ua nkawm los koj txhob tu siab, tsuas wb tau los ua nus muag sib hlub xwb ces nws yeej zoo kawg lawm. Ua tsaug rau koj ib puas tsav yam txoj kev zoo, koj rov qab mus vaj mus tsev ces mus zoo koj mog. Thawj tsam tso tes plhuav txav zoj los rau ntawm Nkauj Ntsuam ib sab hais rau Nkauj Ntsuam tias, Tsis ua cas, neb rov mus no los mus zoo neb thiab mog. Tsim nyog ces kuv coj koj los kuv yuav tsum xa koj rov mus thiaj yog. Tiam sis Nuj Sua twb tuaj txog lawm ces Nuj Sua li xa koj rov qab mus, thov ncaim lawm mog. Thawj tsam saib Nkauj Ntsuam ib muag kua muag si laim saum nws sab plhu, qhov muag liab liab tsis pom qab hais lo twg ntxiv. Nws txav zog thaub qab zog zuj zus, ces taug kev khawv khuav lawv nws txiv qab rau sab nraum ub lawm lauj. Nuj Suav tig zoj mus rau tim Yawm Ceeb txhos caug ntua hauv av dua, pe Yawm Ceeb ob pes tas thiab hais rau Yawm Ceeb hais tias, Ua tsaug lauj, koj txoj kev txiav txim hnub no pub rau nyuag yaus yuav ris rawv koj lub txiaj ntsha mus kom tsis tag rau saum lub nraub qaum, ris ntsoov koj tus txiaj ntsim mus kom tsis kawg. Caij nyoog tseem ntxov ces wb yuav rhais rov, ntshe yuav thov koj qhib rooj ntug rau wb rov qab nawb. Yawm Ceeb thiaj teb tias, Tub Nuj Suav, tsis ua cas, tsuas yog txiav txim rau kev ncaj ncees xwb. Txoj kev ncaj ncees yog ib yam txawm leej twg los hla tsis nrhau, tsis hais nyob ntxeev ntuj twg, txawm tus ntxhw yuav loj cuag phab roob rau tus ntsaum los, yog saib tsis taus tus ntsaum, tus ntxhw yeej yuav raug teem txim. Kev ncaj ncees zoo tam lub tsuam tob txiav caj dab uas tsuas yog tus neeg ncaj xwb thiaj hla nrhau. Ib hnub twg yog koj sawv los tswj plaub hais ntug, thov nco ntsoov tuav txoj kev ncaj ncees mog me tub. Neb rov mus nyob lawm tom chav qub es tib pliag no kuv li qhib rooj ntug rau neb rov qab os. Nuj Suav xav zoj siab nyob tsis tswm, txawm nug ntxiv tias, Thov nug koj ua hlob ib los, puas yuav muaj txoj hau kev rau kuv rov qab tuaj nrog koj nyob kawm keeb txuj keeb ci mus pab tsev neeg Hmoob kho mob kho ntsaj, kom peb kwv tij Hmoob ho tsawg kev ploj kev tuag kev quaj kev nyiav? Yawm Ceeb xav lawm twj ywm thiaj teb hais tias, Me tub, kev ploj kev tuag yog ceeb tsheej li dej num. Koj thiab kuv wb yuav cheem tsis tau ib tug neeg twg daim ntawv los ua neej mog. Yog nws nqa daim ntawv ntuag los ua neej ces yuav tau rov lawm ceeb tsheej mus hloov. Tiam sis nco qab ntsoov tias txoj sia zoo tam lub hub dej, yog lub hub twg nqig lawm es yuav txhab ces yuav tsum yog tau dej los txhab ntxiv. Yog li, ua li leej twg thiaj yuav kam muab nws txoj sia los txhab ntxiv rau ib tug neeg twg uas nws daim ntawv twb tag? Koj txawm yuav kho mob kho ntsaj nqaij ntuag ntshav nrog los tav nws caij nyoog ces nej yuav rov qab mog. Tus tsis tau tav nws caij tav nws nyoog ces ceeb tsheej yeej nrhiav tus cawm seej los pab kom tau nws rov tsheej neeg. Kev kho mob kho nkeeg koj twb kawm txhij paub txhua, tseem yuav tshuav dab tsi ntxiv? Ceeb txheej ntuj thaum ub noob neej tau nce txog qaum ntuj mus kawm cuaj zag txuj nqis rov los txog ntiaj teb, kuj mus tsa tau tub tuag sawv rov los tsheej neeg dua lawm tiag. Tab sis li kuv twb hais os, tus neeg daim ntawv tag lawm koj tsa nws rov los tsheej neeg ces cuag li koj yuam txoj kev ncaj ncees na. Yuav muaj txoj sia ntev rhawv nyob laus nkoos los yog los ntawm txoj hmoo tus neeg nqa pem ntuj los xwb. Nyias xaiv nyias daim ntawv pheej raws txoj hmoo, qhov no thiaj yuav ncaj ncees rau txhua txhia leej txhua txhia tus. Yawm Ceeb hais li os, tab sis Nuj Sua siab nyob tsis tus thiaj nug ntxiv hais tias, Yog li koj ua hlob hais no pov haum sawv toj mem toj mem av, tej lus txhawb lus tsa ua neej es ho yuav pab tau ib tug neeg lub neej li cas? Yog tias tav nws caij nws yuav rov qab lawm pem ntuj thiab yog nws ua lub neej nyob raws nws txoj koob txoj hmoov na. Yog kawg, vim li koj ntag, Ceeb Tsheej thiaj li tseg ib nqe lus cia hais tias leej twg yog nrhiav tau kev txhawb nws txoj koob txoj hmoo, ces tus ntawd yuav muaj peev xwm hloov tau nws daim ntawv nqa pem ntuj los ua neej. Tus neeg phem los yog nws nrhiav tau lub hwj chim txhawb nws lub nrag zog ces nws yuav tig ua phem ntxiv, noob neej yuav cheem nws los thiaj yuav nyuab. Txog kawg ces Ceeb Tsheej thiaj yuav tsum tau xa peeb zeej rov los yaj ceeb los mus tshem tus neeg phem no, noob neej thiaj yuav muaj kev thaj yaj. Daim ntawv ces thiaj yog nqa pem ntuj los ua neej, lub zog lub hwj chim ntawm tej lus txhawb lus tsa ua neej ces thiaj yog txhawb sab yeeb ceeb rau txoj hmoo, toj roob hauv pes mem toj mem av thiab pov haum tej ces thiaj yog txhawb rau sab yaj ceeb rau txoj hmoo. Txoj kev ua neej ces thiaj zoo tam li hluav taws, yuav kom muaj tau hluav taws ces yuav tsum muaj cua, muaj roj thiab muaj kub. Yog tias tsis muaj ib yam twg no, hluav taws yuav tsum tsis ciaj. Txhua txhia leej tshwm sim los ua neej ua dab los thiaj puav leej nqa ntawv saum Ceeb Tsheej los. Txoj hmoo nws nqa los ces thiaj zoo li muaj tus cua, txoj kev kub ntaiv ces thiaj yog toj roob hauv pes mem toj mem av uas yuav tsum nyob rau qhov chaw zoo thiaj tau huab cua zoo, yog nyob qhov chaw txias ces thiaj tsis hnov kub. Roj hmab roj ntoo ces thiaj yog lub zog txhawb saum sab yaj ceeb, roj hmab roj ntoo ces thiaj tsis nyob rau qhov muag pom. Yuav tsum yog khawb thiab tho mas thiaj nrhiav tau roj hmab roj ntoo siv. Thaum muab peb yam no coj los ua ke lawm thiaj tsim tau hluav taws. Thaum muab peb yam no coj los mus ua ke lawm, txoj koob txoj hmoo thiaj li yuav hloov, lub neej thiaj yuav peem tsheej, lub koob thiaj yuav muaj, ua neej thiaj yuav nce no me tub os. Nyob li ntawm hluav taws los thiaj nyob ntawm kev siv xwb. Yog txawj siv ces hluav taws pab tau yam zoo rau lub neej, yog tsis txawj siv ces hluav taws yuav rhuav lub neej kom kub hnyiab mus. Yus muaj hwj chim muaj lub neej zoo lawm yuav tsum txawj coj txawj xav txawj hlub tsoom pej xeem huab hwm sawv daws txhia leej txhia tus, ua ib tug neeg coj muaj kev ncaj ncees. Yog yus tsis muaj txoj kev ncaj ncees, txawm yus muaj hwj chim loj npaum li cas los lub ntuj yeej yuav muab yus txov xwb xwb. Yog li nco qab ntsoov nawb me tub os. Yawm Ceeb qhia li no ua rau Nuj Sua lub siab kaj zog tuaj, ua ciav qhov rooj ntawm taw tsua rov qhib plho. Plaub leej ntxhais txib ua zam cob xub ntxiag tsis xws noob neej, plaub hau los dub nciab npws loo puag nram caj tw, ntsej muag thiab lub cev ntaj ntsug los zoo nkauj kawg nkaus, Lawv ib leeg nqa ib pob khoom qhwv ntaub daj thiab ntaub dawb zoo zoo nkauj kawg, lawv los ncaj nraim rau ntawm Nkauj Ntsuab thiab Nuj Sua nkawd. Niam laus, cov khoom plig no yog muab rau neb no. Lus ces Tub Txawg twb hais tag rau neb lawm no, thov neb txais mus nawb. Nws kuj hais tias tsam koj yuav mus tsev ces nws rov muab koj cev zam faj rov qab rau koj rau hauv pob khoom no. Tsis tag li los nws hais tias kom koj khaws cev zam ntawm koj thiab tej khoom koj coj ntawm koj rau koj khaws saib ua nrab muag no. Nws kuj npaj tau ib rab ntaj rau neb tau coj mus siv tsam neb ho muaj chaw siv thiab no. Yam uas nws muab tau rau koj lawm nws yuav tsis yuav ib qho rov qab li no nawb. Tus thawj ntxhais txib ua ntej txawm hais li. Nkauj Ntsuab nkawd los txais plaub pob khoom zoj zeeg. Ib tug ntxhais txib nram qab txawm coj ib rab ntaj ua ko nyiaj ntim ib lub hnab thiab khi ib pluaj txov ntsuab txaij txaij rau Nuj Sua. Nkauj Ntsuab thiaj hais rau cov ntxhais txib hais tias, ua tsaug rau nej sawv daws nawb. Nej mus no ces ho nrog saib tus nus thawj tsam kom zoo zoo mog. Cov ntxhais txib thaub qab zoj zeeg os rov taug kev tawm rau sab qhov rooj sab nraum ub lawm. Yawm Ceeb txawm sawv li tsees, nws txawm hais tias, Tub Nuj Sua, kuv qhib rooj ntug rau neb rov mus lawm. Hais txog kev kawm ces yog koj xav paub dab tsi no, tuav kuv lub npe es nug koj tej lus, kuv li nrhiav caij nrhiav nyoog tuaj nrog koj tham nawb. Nws txawm tig lus rau Nkauj Ntsuab hais tias, me ntxhais, Nuj Sua coj koj rov qab mus, es nco ntsoov tuav txoj kev ncaj ncees mog. Mus zoo neb os ob tug me nyuam. Ua ciav sab phab ntsa ntawm ib sab uas Nuj Sua tuaj mus ntawd txawm rov cig lam lug lauj. Nuj Sua nkawd taug kev zoj zeeg txog rau ntawm lub rooj ntug ntawd, Nuj Sua rov tig saib Yawm Ceeb ib muag dua, ces txawm tuav Nkauj Ntsuab tes nkag rau lub qhov rooj ntug lawm lauj. Nyob rau ntawm ib lub me nyuam pas dej ntshiab ntshiab nyob ze tsawv rau ntawm ib lub roob pob tsuas, muaj paj hmab paj ntoo tawg puv toj puv nrad puv roob puv hav. Noog dawb ya ntsuag qees os rau ub rau no lauj, kab noog quaj zom pes zaws. Ua ciav dej txawm faib hlo rau ob sab tshwm plaws lub qhov rooj ntug tuaj rau nruab nrab lauj. Nuj Sua thiab Nkauj Ntsuab tawm plaws hauv lub qhov rooj hauv los mus. Nkawd taug ntawm txoj kev ntub ntsuav no los mus rau puag tom ntug dej. Ua ciav dej rov foo hlo los mus npog nkaus rau lub qhov rooj ntug, qhov txhia chaw rov teeg yees li qub lauj. Nuj Sua, koj puas paub qhov no yog qhov twg na? Nkauj Ntsuab tig saib ib ncig nug li lauj. Nuj Sua thiaj teb tias, kuv nco kawg mas, ntawm no twb yog lub pas dej ntshiab wb tuaj mus ncig txog ib zaug ne. Ab, tshav ntuj kub kub li ces wb mus zaum tom qab ntoo tod yog. Nkauj Ntsuab ces tseem hnav nws cev zam tshiab tshiab cob cob xub, ntsej muag los tseem tshiab tshiab, nti ncauj los liab plaim os, plaub hau los dub nciab pav thiab cob xub ntxiag, coj qhwv ntsej npauj nyiag npauj kub os, laim cuag dab tsi ua rau Nuj Sua niam saib npaum twg los saib tsis txaus, saib npaum twg los saib tsis nrhuav li. Nkawd los mus zaum rau hauv qab ntoo os, Nuj Sua tuav nkaus Nkauj Ntsuab txhais tes thiab hais tias, ab, Nkauj Ntsuab, koj puas paub tias kuv xav tias kuv plam koj lawm tiag tiag no. Tiam sis ua tsaug rau lub ntuj lub teb uas tseem tig qhov muag los ntsia tig pob ntseg los mloog, tseem nrog pov hwm wb txoj kev sib hlub tiag. Kuv tuaj tos tos koj tsis pom koj, kuv mus txog tom koj zos los tsis pom koj lawm mas, kuv txoj sia twb yuav luag tu, koj puas paub na? Nuj Sua, kuv los yeej xav tib yam thiab. Thaum luag coj kuv mus lawm, kuv lub cev xav tuag nthi yaj ntshis ua huab ua cua rov los cuag koj los luag niam cia kuv tuag tsis tau. Nkauj Ntsuab teb li os, txawm los pheeb rau ntawm Nuj Sua lub xub ntiag. Nuj Sua thau zoj zeeg lub pob zeb hauv nws txoj siv rov los, muab cob rau Nkauj Ntsuab lub xib teg, hais rau nws hais tias, khaws lub pob zeb no dua nawb. Lub pob zeb no pov hwm wb txoj kev sib hlub ruaj khov li zeb tsua. Yog tsis muaj nws xyov kuv yuav ua cas paub tuaj nrhiav koj. Nkauj Ntsuab pw twj ywm hauv xub ntiag txawm hais tias, lub pob zeb no kuv twb khaws nws los ntev lawm, txij no mus wb twb tau ua ke lawm ces koj ua tus khaws nws os. Thaum kuv nrog luag los mus, kuv twb txhob txwm muab pov rau hauv kev seb lub ntuj puas nrog pab qhib koj lub qhov muag kom koj pom nws. Yog koj hlub kuv tiag ces kuv yeej paub tias koj yuav nrhiav kev tuaj coj kuv rov qab xwb xwb. Koj yeej hlub kuv tiag, kuv thov ua tsaug rau ib puas tsav yam hnub no nawb. Kuv nco nco kuv niam lawv li thiab, xyov yuav ua cas mus ua lub neej nyob ib ntxees ntuj tuaj mus saib tuaj mus xyuas tsis tau kuv niam lawv lawm, koj puas paub na? Tiam sis txawm kuv nco lawv npaum luaj twg los twb tsis cuag li kuv txoj kev nco koj. Kuv ua tsis tau ib lub siab mus nrog luag ua lub neej es yuav tso koj pov tseg, koj puas paub? Pom chawj mog, txhob xav txog dab tsi ntxiv lawm. Sij hawm no wb twb tau ua ke lawm ces cia wb xav txog wb lub neej lawm yav pem suab xwb. Kev tshwm sim yav tag xav tias yog ib zaj dab ntub npau suav xwb thiaj tsis ntxhov wb siab os yom. Nuj Sua puag Nkauj Ntsuab txhais tes nrog lub pob zeb thiaj nug tias, ua li os, txij no lawm tom ntej nrog kuv ua ke, pib ib lub neej ua txij ua nkawm hnub no mus. Txawm lub neej txom nyem, txawm lub neej muaj los Kuv yeej yuav hlub koj mus kom tag txoj sia ncaim lub ntiaj teb no mus. Nkauj Ntsuab tus me neeg zoo nkauj thiab siab ncaj, nrog kuv nyob ua kuv tus me poj niam mas yuav. Nkauj Ntsuab txawm teb luag ntxhi ntxhi zoo zoo nws lub siab tsis txawj tag hais tias, Tau kawg os. Nuj Suav niag nws tus me nkauj nyab sab plhu ib pas rov tig saib ib ncig rau txhua txhia qhov chaw lub pas dej ntshiab os, thiab hais ntxiv hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Lub ntiaj teb no Nkauj Ntsuab zoo nkauj ua luaj, loj thiab nrad tag npaum li no, wb yuav mus nyob rau qhov twg es thiaj yuav muaj kev kaj siab txhua lub caij nyoog ne yuav? Nuj Suav, ntiaj teb txawm yuav dav, toj roob hauv pes txawm yuav sawv ti qab ntuj kawg, nyob qhov twg los yog muaj koj thiab kuv wb nyob ua ib ke ces yeej kaj kuv lub siab lawm. Ntuj tshav ntuj nag los yog wb ua ke nraim kuv yeej yuav muaj kev kaj siab txog hnub wb sib ncaim. Koj xav mus nyob rau qhov twg es thiaj yuav zoo koj lub siab los? Nkauj Ntsuab teb thiab nug li lauj. Nuj Suav thiaj hais tias, Kuv xav tias tom qab wb xaus tshoob tag, kuv xav tshais chaw mus nyob rau puag sab hnub tuaj puag tom dej Hiav Txwv. Mus tsis tau txog los kuv niaj zaus ua npau suav toog pom ntug dej Hiav Txwv zoo nkauj heev, muaj toj roob hauv pes siab siab vij ncig, paj mab paj ntoos tawg ntsa iab tsw qab ntxiag. Yog ua lub neej nyob rau tod ntshe yuav zoo siab heev li thiab yuav nyob kaj lug. Koj puas paub? Koj puas xav li kuv xav? Koj puas nrog kuv mus? Nkauj Ntsuab nrog Nuj Suav saib qhov txhia chaw thiaj teb tias, Koj thiab kuv wb twb yog ib tug neeg koom ib txoj sia sij hawm no mus lawm ces koj txog qhov twg kuv txaus siab nrog koj mus qhov ntawd. Ntuj tshav ntuj kub, cua daj cua dub, nag txob nag cua, kev ntxhab kev nplua los kuv yeej yuav sawv rawv nrog koj ua ke kom ti qab ntuj kawg nkaus teb kawg ncua nawb. Koj lub siab ho xav mus nyob puab tom ntug dej Hiav Txwv los kuv mam nrog koj mus, wb li mam mus ua ib lub neej nyob rau tod li koj lub siab ntshaw os. Kuv los kuj tsis tau pom dua ntug dej Hiav Txwv thiab, tsuas hnov tej laus tham ua dab neeg ntawm ntug cub xwb. Nuj Suav, kuv cia siab ntsoov rau wb lub neej puab ntug dej Hiav Txwv, tseem yuav tau tos peb hnub peb hmo ntxiv, cas yuav laj tos ua luaj li os. Nuj Suav tuav rawv Nkauj Ntsuab tes tsis tso thiaj teb tias, Nkauj Ntsuab, tiam neej no xyov yuav ua lub ntuj dai av tsaug los pes tsawg zaus uas tau tso koj los rau kuv lub neej. Lwm tiam muaj tiag thov koj rov los ua kuv tus me poj niam dua xwb puas tau? Txawm tiam no txawm tiam twg los kuv siab tsis kheev cia koj mus nrog luag lwm tus li. Xyov yuav ua cas lwm tiam kuv thiaj yuav rov qab los nrhiav tau koj dua. Muab xav mas tu siab kawg ua cas peb noob neej txoj sia thiab lub caij nyoog yuav luv ua luaj. Luag lwm ntxees ntuj luag niam nyob lawm txhiab niaj puas xyoo ceeb laj laus ceeb laj tuag. Cas koj thiab kuv wb lub neej es niam zoo li ib thwv cua tuaj ib vuag dhau xwb, tsis zoo li kob nag xob nag cua es tshuab lawm xya hnub xya hmo tsis txawj kawg tsis txawj tu. Nkauj Ntsuab muab tes plhws Nuj Sua sab plhu txawm teb nws tias, Koj puas tseem nco yawm Ceeb cov lus na? Nws twb tias nyias pheej txoj hmoo nqa nyias daim ntawv pem ntuj los ua neej, txoj sia yuav nyob ntev nyob luv los ntawm txoj hmoo. Tav nws caij rov ces nws yuav tsis hnov, tav nws caij mus ces nws ib pas yuav nqus tsis tuaj. Txawm txoj sia yuav nyob ntev nyob luv los seb ua lub neej puas tsim nyog tshwm sim los ua ib zaug neeg xwb. Txawm wb lub neej caij nyoog yuav tsis muaj txhiab niaj puas xyoo li koj lub siab xav los yog wb sib sib hlub ua lub neej muaj kev sov siab ua txhua yam kom kawg ntsws, ces 40 xyoo nrog koj xwb los kuv yeej zoo zoo siab kawg nkaus tsis pom qab tu siab. Wb hlub tag tiam no lwm sim es cia wb mam thov ntawv mus ua neej rau lwm ntxees ntuj, wb thiaj tau nyob sib hlub lawm niag txhiab niag txhis txhiab niaj puas xyoo mog. Tiam no wb yog noob neej lawm ces cia wb zoo siab hlo ua neej kom tag wb txoj sia xwb, wb thiaj tsis nco qab ntxhov siab Nuj Sua. Nco qab ntsoov tias pes tsawg tiam los kuv yuav tos ntsoov koj los hlub, tiam sis yog kuv ncaim lub ntiaj teb no ua ntej lawm, koj puas yuav nrhiav lwm tus? Koj puas yuav muaj nruas tshiab li luag lwm leej lwm tus txiv neej thiab? Nyob li ntawm kuv ces kuv hais rau koj hais tias yog tsis muaj koj ib hnub twg hauv lub ntiaj teb no hauv kuv lub neej lawm, kuv yuav lawv koj qab caum kom tau koj es nrog koj ua ke nraim mus ua wb lub neej rau lwm ntxees ntuj rov fab lwm sim. Nuj Sua thiaj teb tias, Nkauj Ntsuab, peb txiv neej Hmoob lub neej ces feem coob puav leej nrhiav dua tus tshiab los tab cuab vij zeej li koj hais xwb mas. Tiam sis nyob ntawm kuv tus kheej yog tsis muaj koj hauv wb lub neej lawm, kuv los yuav nrog koj ua ke nraim kwv ib lub kaus rov lawm ceeb tsheej mus thov ntawv tshiab rau lwm ntxees ntuj, kom wb rov tau los ua txij ua nkawm nyob niag txhiab niag txhis. Ciaj los cia wb ciaj ua ke, tuag los cia wb tuag ua ke. Wb tej me nyuam ntxawm lawv yuav tsis nkag siab wb los ib hnub twg lawv tiav niam tiav txiv, lawv yuav to taub wb txoj kev ntshaw, lawv yuav nkag siab wb txoj kev hlub. Txoj kev ua ntsuag ces yeej tsis xav kom raug leej twg li. Tiam sis yog wb rau siab ua wb lub neej ces txawm tsis muaj wb lawm los tej me nyuam yuav tsis ua ntsuag plab loj rau ntiaj teb ntxub, tiam sis yuav ua ntsuag nplua nuj rau ntiaj teb nrog fwm nrog hlub. Nkauj Ntsuab, nrog koj tham ces tham npaum twg los tham tsis txaus, tham npaum cas los tham tsis nrhuav. Ces kuv ua ib lub tsev pheeb suab rau wb nyob tso, caij nyoog tseem ntxov cia wb mam tham kom kawg siab kawg ntsws na, tsam ces wb tsis tau chaw nkaum nag thiab tshav ntuj kub kub wb os. Num Sua teb li os thiab niag nkauj ntsuam hauv pliaj twj ywm lauj. Num Sua ua ua tsev ib tav su nkaus, lub hnub twb yuav poob qho tim qab ntug, ua tiav hlo tau ib lub me nyuam tsev pheeb suab rau nkawd nyob. Nws muab ntaj coj mus txiav cov xyoob, txua tau ib rab hneev nti thiab zoj tau ib co txib xub lauj. Nkauj ntsuam ces mus ncig rau tom pas dej mus khaws tau ob lub pob zeb ntais coj los sib txhuam rau tau ib lub cub tawg puab ntawm nkawd lub tsev pheeb suab. Num Sua mus tua tsiaj ntawm ntug hav zoov tau ib tug npua teb cab rov los txog ntua, ua ciav pom Nkauj Ntsuam twb hloov nws cev zam tshiab tshiab rov mus hnav nws cev tsoos tsho qub qub lawm xwb. Nkauj Ntsuam ntsia Num Sua saib ntsoov nws zis ntsais muag li, nws thiaj nug Num Sua hais tias, Koj saib dab tsi na? Hnav li no es thiaj li phim nrog koj ua ke los mas. Kuv lub neej yeej ib txwm hnav li no nrog koj xwb ne, koj tsis nyiam lawm los? Koj tsis hnav koj twj ywm na, kuv yeej tsis xav li cas, hnav li koj los yeej zoo zoo nkauj kawg li os. Num Sua teb li ces txawm luag nyuj nyav cab niag npua teb mus rau tom ntug pas dej coj mus tseev tod lawm lauj. Lub hnub ploj tim qab ntug zuj zus, lub hli tawm qaim hli nrig loj loj kawg nkaus lauj. Lub cub tawg cig lam lug ntawm tsev pheeb suab, Num Sua thiab Nkauj Ntsuam nkawd ci nqaij noj luag nyuj nyav ua ke. Nkawd kuj rauv tau ib lub me nyuam cub tawg muab cov nqaij qha rau saum ib daim ntxaij ntoo thiab. Noj hmo thiab muab nqaij qha qhwv nplooj tsawb cia tag lauj, nkawd txawm los zaum rau ntawm lub cub tawg saib ntsoov cov hnub qub puag saum ntuj ci ntsa thoob ntuj lauj. Nkauj Ntsuam pheej rawv ntawm Num Sua ib sab hais rau Num Sua hais tias, Num Sua, ib txwm koj niaj zaus tuaj nrog kuv nyob ntuj teb lawm tsheej tag hmo, kuv twb tsis tau nrog koj nyob li no saib tej hnub qub no ib zaug li, twb tsis tau nrog koj saib lub hli nra tag npaum no. Cas qaum ntuj yuav txawj tsim txawj faib ua luaj, ntsia saud los nws yog hnub qub ntsais, ntsia ntawm nplaim dej los nws yog dej xwb tiag. Neeg ntiaj teb leej twg thiaj yuav ntseeg thiab to taub tej kev tshwm sim hnub no rau koj thiab kuv ne yog? Txawm tsis muaj tus ntseeg los txij hnub no mus kuv nkag siab zoo lawm. Kuv ib txwm xav tias lub neej ces tag rau ntiaj teb no lawm xwb. Luag txawm tham ua ntu zus tas dab neeg los kuv yeej tseem xav tias tsis muaj tseeb. Hnub no tau qhib kuv lub qhov muag los pom lub ntuj no txawv tsis zoo li qub lawm tiag. Koj puas paub? Nuj Sua thiaj teb Nkauj Ntsuam hais tias, Yog li koj hais kawg mas, kuv los tsuas hnov tej kws laus tham ua kev kawm xwb. Hnub no kuv kuj zoo siab tias peb kev ua neej tsis yog tag rau ntiaj teb no lawm tiag. Saum ntuj muaj ceeb tsheej, hav dej muaj tim tswv zaj, toj roob hauv pes muaj tim tswv tsov, pas dej ntshiab pas dej nro muaj tim tswv tsog, saum ntuj tim av puav leej muaj tus kav. Muab xav los ces peb neeg ntiaj teb tej kev ploj kev tuag txheej txheem ces twb tsis tsim nyog ua li lawm. Ua txiv qeej tas ntuj li no, yuav tshuab peb caug peb zaj qeej los tub tuag twb tsis sawv rov los tsheej neeg dua. Txawm kuv yuav tshuab taug roj taug hneev tsa tau tub tuag sawv rov los tsheej neeg dua los cuag li kuv niam tsis tuav txoj kev ncaj ncees, cuag li kuv niam ua txhaum lub ntuj daim av, txhaum txoj kev txoj cai saum qaum ntuj. Peb Hmoob ntshe yuav tsis muaj hnub nkag siab, ntshe hnub uas leej twg txoj sia tu es nws thiaj yuav paub qhov tseeb xwb, ntshe thiaj yuav nkag siab txog yawm Ceeb tej lus hais os. Nkauj Ntsuam xav lawm twj ywm thiaj teb Nuj Sua hais tias, Saum ntuj tim av muaj tus kav, hauv wb lub neej kuv mam cia rau koj ua ib leeg ua tus kav. Koj sim saib seb Nuj Sua, hnub qub muaj ntau lub zoo yam li muaj ntau leej tub, tiam sis tsuas muaj lub hnub xwb thiaj ntsa tau ziab saum kuv lub siab, tsuas muaj lub hli xwb thiaj nra ci tau kaj kuv lub neej thaum lub ntuj tsaus. Tsoom hnub qub muaj puv ntuj suav tsis txheeb xam tsis txhua los tsuas muaj lub hnub ntsa thiab kub, tsuas muaj lub hli nra thiab ci, uas yog koj ib leeg xwb os Nuj Sua. Kuv thov txim uas yug los ua ib leej ntxhais es thiaj tau nrog luag sib txuas lus, luag thiaj tuaj coj kuv nrog luag mus. Tsis tham los cuag li yus niam muaj muaj plhus, tham los luag twb tsis nkag siab yus tej lus. Koj txawm yuav tshuab qeej pib ntuj kaj xaus ntuj tsaus los zaum no koj twb paub zoo, koj twb nkag siab lawm. Kuv yuav tsis txwv koj vim rab qeej yeej yog Hmoob teej Hmoob tug, Hmoob keeb txuj keeb ci. Koj yeej meem muab nthuav tawm rau tsoom laj mej pej xeem, tsoom tub tsoom ntxhais, leej hlob leej yau, leej twg xav kawm los koj yeej meem qhia rau los tau. Qeej ces cav twb tsis yog siv rau koj zaj kev zuag kev ploj kev tuag xwb. Koj yeej paub zoo, tsis tshuab rau kev ploj kev tuag los tshuab rau kev nqaum paj nqaum nruas rau tej tub ntxhais hluas tuaj mus sib cuag tso dag tso luag. Nuj Sua xav txog Nkauj Ntsuam cov lus no lawm tib pliag nws thiaj teb tias, Kuv to taub zoo los kuv tsis chim rau koj txoj kev nrog luag sib txuas lus. Ib leeg nyob ib rab teb ntuj deb kev ncua ntev, koj twb tsis tau yog kuv leej sev thaum ntawd ces kuv yeej tsis txwv koj. Qhov tshwj xeeb tiag ces tsuas koj ntseeg koj tus kheej, tsuas kuv ntseeg kuv tus kheej, es wb nyias tus nyias txawj siv hlub, txog kawg wb thiaj yuav tau ua ib khub. Yog kuv ntshai koj siab coob, yog koj ntshai kuv siab ntau, ces wb yeej tsis tau los mus sib sau. Txawm tias wb sib sau los ua lub neej los ntshe wb yuav ua lub neej nrog txoj kev ntshai. Lub neej yuav tsis tsheej cuab, lub cuab yuav tsis tsheej yig. Sim neej no ua lub neej rau txoj kev ntshai xwb es yuav ua cas thiaj muaj kev kaj siab tag ib txhiab, yuav ua cas thiaj muaj kev nyob luag ntxhi mus tag ib txhis. Puam chawj tsis txhob xav txog lub neej Hmoob no heev heev, yim xav yuav ua rau yus ntxhov siab xwb. Yus Hmoob ces zoo yam tus tub tuag uas twb mus lawm deb deb, tsa los tsis teb, hais los tsis hnov. Xyov yuav mus nrhiav hauv kuab muaj tsuas twg thiaj yuav los mus cawm tau yus Hmoob kom sawv rov los ciaj neeg, kom peb me nyuam Hmoob sawv rov los ciaj haiv, los mus nrog luag kawm txuj kawm ci, los mus nrog luag ua nom ua tswv, nrog luag kav teb kav chaw. Nkauj Ntsuam tig mus saib lub cub tawg ci lam lug, cov taws tawg plij plij plej plej, nws txawm hais rau Nuj Sua tias, tiam neej no yug los ua Hmoob tsis txhob tu siab Nuj Sua. Nws kuj yog ib qho zoo kawg nkaus. Tej kev tshwm sim hnub no twb yog vim yus yog ntxhais nkauj Hmoob, tsis yog nkauj mab los nkauj sua. Koj twb muaj peev xwm hu tau lub ntuj daim av nrog pab es kuv thiaj rov tau los ua koj tus me nkauj nyab. Yog koj tsis yog Hmoob ntshe lub ntuj twb tsis teb, ntshe lub ntuj twb tsis hnov. Txawm yus caj ceg Hmoob yuav tsis paub tab los yus twb yog tus paub ces yus thiaj yuav tsum tau ntaus thawj thov txoj ncauj kev ua ntej. Yog tsis muaj tus ntaus thawj yuav ua cas hloov tau lub neej Hmoob? Txhua yam kev hloov twg twb vim yog yus muaj kev ras txog yus thiaj li hloov. Yog tsis muaj kev ras txog ces tsawg tiam los yeej yuav ua qhov qub xwb, koj puas xav li mas? Nkauj Ntsuam tig rau mus saib Nuj Sua lub ntsej muag, saib nws ob lub qhov muag ci quv lawm thiab txawm hais ntxiv hais tias, koj puas paub kuv tseem xav ntxiv hais tias peb hnub tom ntej no yog koj nag no nrhau, cia wb mus saib kuv niam kuv txiv nkawd tso, kuv li nrog koj mus ua wb lub neej ua ke. Tiam sis yog tias koj tias kuv lub cev twb qaug lawm no, ces ntshe kuv yuav mus nyob puag tim ntug zos nyob tim hav zoov tid es koj soj qab taug lw mus seb ho zoo li cas. Yog koj nag no tsis noj lus tiag no ces puam chawj ces kuv ua ib siab nrog koj mus lawm xwb. Wb mam mus nyob kom deb deb puag sab hnub tuaj puab ntug dej hiav txwv li koj hais. Tshoob kos ces puam chawj tsis muaj los tsis ua cas, kuv yeej tsis xav li cas, kuv yeej tsis tu siab thiab Nuj Sua. Nuj Sua txawm teb tias, yog li koj hais thiab ua li koj hais os Nkauj Ntsuv. Es ntawm cov khoom plig ne, koj ho xav li cas? Koj puas xav tias tsim nyog wb muab nthuav saib ua ntej seb yog dab tsi, yam uas tshwj xeeb wb thiaj paub muab khaws zoo cia puab ntawm ces koj puas xav li thiab? Nkauj Ntsuv xav zoj thiaj teb tias, ab, nthuav los yeej tau kawg mas, ntxov lig los wb twb yog txij yog nkawm lawm. Tiam sis kuv ib nplooj siab ho xav tias cia wb txhob maj nthuav es cia muab qaib los lwm wb kom muaj lub ntuj nrog ua pov thawj, muaj lub teb nrog ua pov txwv, koj ho xav li cas? Ab, tsis ua cas, hais li koj los kuj yog thiab mas. Yog li ces cia tag kis wb muab pav ua ib pob es tsis txhob ua nruj ua nrees, kuv mam li ev taug kev xwb thiaj li los mas yom. Nuj Sua teb li thiab nug li lauj. Lub hli os, nram nra qaim hli nrig ntuj teb ntsiag moo to, tsuas hnov suab kab quaj zom zaws thiab lub cub tawg ci lam lug plij plij plej plej lauj. Nuj Sua nkawd tham luag ntxhiav nyob luag ntxhi zoo zoo nkawd siab kawg li lauj. Hmo no ces nkawd pw ua ib txaj ntawm lub me tsev pheeb suab ob lub cev sib puab, koj luag ntxhi rau kuv, kuv luag nyas rau koj, sib tawb lom zem txaus npo, pw los sov sov siab twb tsis nco qab no. Tshav ntuj lawm peb hnub os, qaim hli lawm peb hmo nrhau lawm tiag los, Nuj Sua thiab Nkauj Ntsuv nkawd nyob ua ke ib sij huam twb tsis tau nrhuav lauj. Ua ciav sawv ntxov tsees noj tshais tag nrho, lub hnub twb tseem ci ci tim npoo ntuj, huab dub txawm sib pib ntxoov ntuj zuj zus. Hnov xob nroo ntig ntwg cua nplawm ntws ib tog tuaj nplooj hmab nplooj ntoo co zom zaws txhua qhov chaw lauj. Nuj Sua rov muab nplooj coj los npog lub me tsev pheeb suab zoj zeeg lauj, tsam ces nag los hlob hlob nws tus me nkauj nyab thiaj tsis ntub nag os. Xob laim thij thej saum cov huab dub os, nroo ntig ntwg ua ntuj deeg ntiaj teb deeg daws lauj. Ua ciav nag los hlob heev li ib tog tuaj mus lawm los poob tij tauj cuag qaum ntuj w ntsev rau ntiaj teb lauj. Nuj Sua thiab Nkauj Ntsuv nkawd nkaum hauv nkawd lub me tsev pheeb suab nag los hlob hlob kawg nkaus lauj. Ntuj nrub nciab teb tsaus nti os, kob nag los ib vuag nrhau ntawm Nuj Sua nkawd nqis hav lawm rau sab roob mus puag nram Nkauj Ntsuv lub zos thiab tej zos ib ncig nkawd. Nag tu zuj zus ces Nuj Sua hais rau Nkauj Ntsuv tias, Nkauj Ntsuv, npaj wb tej khoom es wb mus. Lub ntuj rov kaj os, cua yaum zuj zus, hnov laj ntxiag. Lub hnub rov tawm tuaj ziab qhov txhia chaw tshiab khiv cuag ntuj qhib tshiab lauj, ua rau tej paj hmab paj ntoo tawg ntsa iab tsis zoo li qub. Nkauj Ntsuv nkawd npaj khoom txhij tag, muab cub tawg tua tas thiab hu nkawd ntsuj duab ntsuj hlau nrog nkawd ua ke los mus. Nuj sua ev ib lub nra txib rab ntaj rau ntawm nruab thiab khuam ib lub raj xyoob ntim dej lauj. Kauj Ntsuv ces khuam ib pob nra ntawm xub pwg uas yog cov nqaij qha thiab nqaij ci tau noj taug kev. Qhov txhia chaw txawm ntub dag ntsuav los tshiab khiv xwb lauj. Nkawd taug kev ua ib ntxaig luag txuj ntxhi los mus lauj. Los los lawm ib chim os, nkawd txawm los txog rau ntawm tus dej tsaws tsag dua. Nuj Sua nkawd los so rau ntawm qab ntoo, nws txawm tsa suab hu tias, Leej tub txawg thawj tsam thiab thawj tswj, wb yuav rov los hla nrho nej ciam liaj ciam av es thov zam lub txheej pub rau wb nawb. Cia siab tias wb yuav rov mus lawm tom zos, yuav tsis muaj hmab nrawm tes hlua nrawm taw os. Nuj Sua nkawd haus dej tag os, rau sawv kev los mus txog rau ntawm ntug zos lauj, uas nyob ze ze rau ntawm qhov chaw kwv dej. Ua ciav txawm muaj peb tug viv ncaus tab tom tuaj mus nchua khaub ncaws thiab kwv dej zoj zeeg. Ib tug ces txawm yog Huab Ci uas yog tus pom Nkauj Ntsum poob deg. Nuj Sua coj Nkauj Ntsum mus nkaum rau ntawm ib lub hauv paus ntoo loj loj. Nws taug kev maj nroos mus rau tom lag seb Huab Ci pom dheev Nuj Sua ces Huab Ci txawm hais tias, Au Nuj Sua, koj tuaj los? Aw, tuaj Huab Ci. Hnub no nej tuaj kwv dej thiab nchua khaub ncaws, nej tsis muaj teb ua los? Nuj Sua nug li lauj. Huab Ci saib Nuj Sua lub nra, nws txawm nug ntxiv tias, Hnub no peb so, tag kis tso peb mam rov mus ua. Koj tuaj ua luam los tuaj saib Nkauj Ntsum na? Nuj Sua thiaj teb tias, Au, kuv tuaj ua luam thiab saib Nkauj Ntsum tib si mas. Nws puas nyob tsev thiab ua cas ho tsis pom nws nrog nej ua ke? Huab Ci txawm teb hais tias, Xyov as, puag ta phauj lawv tseem nrhiav nws tsis pom nws nyob qhov twg li. Lawv tias tej zaum ntshe nws tuaj kwv dej lawm no, tab sis peb tuaj txog pem no twb tsis pom nws thiab as. Ab, Huab Ci, ntshe nws mus ncig pem dej tsaws tsag pem lawm pob. Nuj Sua saib rau puag pem hauv dej uas pem tus dej tsaws tsag lauj. Huab Ci txawm luag nyuj nyav teb hais tias, Coj nws yuav tsis mus pob, kuv twb tsis tau luag mus ib leeg as. Nuj Sua thiaj hais ntxiv tias, Au, yog li ces kuv mam li mus nrhiav pem saib puas pom nws os. Ib pliag li sib ntsib nawb Huab Ci. Nuj Sua thaub qab zoj zeeg lauj, nws taug kev khawv khuav rov rau puag pem Nkauj Ntsum, yam li nws yuav mus nrhiav Nkauj Ntsum lawm puag pem hauv dej tsaws tsag lauj. Nuj Sua rov los txog ntua ntawm Nkauj Ntsum, Nkauj Ntsum saib ntsoov Nuj Sua saib nws ho yuav teb li cas xwb. Wb mus tau lawm, Huab Ci tias niam lawv tseem nrhiav koj no, hais tias koj tuaj mus ncig puag pem hauv dej tsaws tsag lawm no. Kuv hais rau Huab Ci hais tias kuv los nrhiav koj lawm pem no lawm saib puas pom koj no. Nuj Sua hais li rau Nkauj Ntsum os. Nkauj Ntsum thiaj teb hais tias, Yog li txhais tau tias koj nag muab txhua txhia yam ntxuav tag lawm, zoo kawg li. Tab sis yog koj hais li no lawm es ntshe koj yuav tau ris lub nra no ntxiv thiab pob. Nkauj Ntsum teb thiab nug li lauj, nws zoo siab hlo luag txuj ntxhi xwb. Nuj Sua luag nyuj nyav thiaj teb tias, Kuv mam nqa tag nrho los tau kawg los mas, mus wb mus los mas yog. Nkauj Ntsum muab lub hnab su rau Nuj Sua khuam ntawm xub pwg ces nkawd txawm taug kev ua ke los mus. Los los nkawd txawm los tshwm rau ntawm chaw kwv dej ua ke. Huab Ci pom Nkauj Ntsum nkawd ua ke nraim, nws yoj tes thiab luag ntxwb ntxhi tuaj rau Nkauj Ntsum xwb, tsis hais ib lo lus li. Nuj Sua thiab Nkauj Ntsum nkawd los txog rau hauv zos ces txhua txhia leej hlob leej yau uas nyob hauv zej hauv zos puav leej saib nkawd ua tham luag ntxwb ntxhi los mus xwb. Los mus txog rau tom Nkauj Ntsum tsev, niam tais yawm txiv puav leej hais lus li qub tsis muaj dab tsi txawv txav li. Nuj Sua thiaj hais rau Nkauj Ntsum hais tias, Nkauj Ntsum, koj rov nrog niam thiab txiv nkawd nyob no tib pliag, kuv khiav khiav mus tom npawg Hlau tod mus nqa kuv rab qeej thiab hnab su tod tso wb mam li mus yom. Ua li os, txhob mus ntev ntev, kuv laj laj tos koj tsam tsaus wb ntuj thiab os. Nkauj Ntsum teb li ces nws rov nkag rau hauv tsev lawm lauj. Nuj Sua thiaj li mus rau puag tom npawg Hlau lub tsev os, ua ciav npawg Hlau tseem zoj zoj xib xub ntawm tog tsev. Nuj Sua ncaj nraim mus txog ntua rau ntawm ib sab. Au, Nuj Sua koj tuaj los? Npawg Hlau txawm nug li. Tuaj mas npawg, ua dab tsi xwb na? Tseem npaj yuav mus tua nas los? Nuj Sua nug li thiab tig saib ib ncig. Npawg Hlau rub hlo ib lub tog ntoo los hais rau Nuj Sua tias, Zaum os npawg, tuaj ib hnub kev ntshe mob mob ceg li, zaum ntawm koj tso wb mam tham mas. Tau lawm npawg Hlau. Ab npawg, lub hli tiam tag los kuv maj maj li, kuv tuaj no kuv tsis nco qab nqa kuv rab qeej lawm, kuv muab tso rau ntawm koj no kom koj pab nrog saib xyuas. Kuv rov los nqa kuv rab qeej na, kuv yuav maj mus lawm tom Nkauj Ntsum tod, yuav mus nrog nws nyob lawm tod ib pliag. Npawg Hlau xav zoj lawm twj ywm os, nws thiaj teb tias, Cia kuv mus nrhiav seb puas pom hauv tsev os, kuv nco mas koj tsis tau muab rau kuv sub as. Npawg Hlau tso tes plhuav sawv li tsees mus rau hauv tsev. Mus lawm tib pliag ntshis nws tawm tuaj nqa Nuj Sua rab qeej, lub hnab su thiab lub raj xyoob tuaj. Nws muab saib saib os, xav ntev xav ntau lauj, txawm rov muab cev rau Nuj Sua thiab nug tias, Ab npawg, tsis yog hnub no wb mus tham hluas nkauj los ua cas koj ho tsis nco qab nqa koj tej khoom no na? Nuj Sua thiaj teb tias, Yog kawg mas npawg, hnub ib wb mus mas. Ab npawg, Nkauj Ntsum thiab niam tais lawv txib kuv hauj lwm ntau yam tom tsev thiab ces kuv mus pab lawv ua num lawm es. Ib me ntsis no yog tias xyeej caij no kuv mam li los nrog koj nyob nrog koj tham ua si na. Hmo no koj ho xav kawm zaj khawv koob twg los nug kuv, koj twb tau zaj kub hnyiab thiab zaj foob ntshav lawm ces hmo no seb koj puas xav kawm khawv koob tham hluas nkauj. Npawg hluas luag twj ywm thiab zoo siab kawg, nws thiaj tias, Ua li mas Nuj Sua, ib chim xyeej caij no los wb sib tham pem ua si os. Tsis xyeej no los lwm niaj lwm zaus mam qhia rau kuv los tau kawg mas. Ces mam sib ntsib dua npawg. Nuj Sua hais li ces nws txawm maj zog zeeg rov los rau tom Nkauj Ntsum lub tsev lawm lauj. Nuj Sua los tos Nkauj Ntsum ntawm qab tsib taug, tig saib lub hnub ua ciav tab tom ntseg ntseg saum ntuj. Nws txawm xuav xuj xuav li zaj raj nplaim os. Nkauj Ntsum nyob hauv tsev ces nws paub tseeb hais tias muaj ib tug neeg thiaj li xuav li ntawd nyob sab nraud xwb uas yog Nuj Sua lauj. Vim nws yeej hais rau Nkauj Ntsum thaum ntxov hais tias txoj kev xuav li no yog nkawd txoj kev sib qhia siab tias leej twg yog leej twg. Tos tos tib pliag Nkauj Ntsum rov thaum plaws hauv tsev tuaj es ib lub kawm thiab hloov dua ib ce zam tshiab. Nws muab nws cov plaub hau pav ua ib ke rhais nrog ib tug koob khawm nyiaj. Nuj Sua saib ntsoov Nkauj Ntsum thiab nug hais tias, Koj twb hais koj niam nkawd lawm los? Nkauj Ntsum txav zoj los ze zog puab ntawm Nuj Sua xub ntiag, hais yau tsawv rau Nuj Sua lub pob ntseg hais tias, Kuv twb hais lawm, kuv hais tias koj yuav coj kuv mus ua koj tus poj niam tam sim no no. Nuj Sua tuav hlo Nkauj Ntsum txhais tes lauj. Nuj Sua thiaj hais tias, Txhob nrag nrag li koj, tsam koj niam nqa qwv tuaj ntaus ces kuv khiav tsis yeej rau tim roob na. Nkauj Ntsum luag twj ywm lauj, txawm teb tias, Nrag xwb los mas, kuv niam nkawd yuav qhuav mus saib toj pob tuaj puag pem toj ntxas. Nkawd tias xyov cas koj nag no los nrhau tas, cas ib suam av nyob rau pem toj ntxas pem cia li pob tag lawm no. Kuv hais kuv niam nkawd tias koj yuav ua kuv luag nrog kuv mus lov ntsuag xyoob los rau peb noj xwb no. Au, to taub zoo los Nkauj Ntsum, yuav tsis muaj leej twg nug txog tias lub ntxa tshiab tshiab tod yog leej twg lub lawm lauj. Wb yuav tsis ntxhov siab ntxiv lawm lauj, tab sis mus lov ntsuag xyoob es mus tus zoo nkauj cuag li koj, puas muaj leej twg ntseeg mas yuav? Nuj Sua teb li thiab nug ua tus qhov muag qab qab zib lauj. Nkauj Ntsum muab tes pov hlo Nuj Sua qhov ncauj hais ntxiv tias, Ua twj ywm mas. Nws rov ntxhi rau Nuj Sua pob ntseg ntxiv tias, Nkauj nyab tshiab yuav tsum hnav tshiab me ntsis pob, tsis yog los? Nuj Sua saib Nkauj Ntsum sab me plhu uas nyob ze ze ntawm nws ib sab, nws txawm cev tes mus plhws Nkauj Ntsum cov plaub hau thiab hais rau Nkauj Ntsum hais tias, Txhob nyob ze ze kuv li, koj tsam ces niam nkawd pom ces txaj txaj muag rau nkawd os. Nkauj Ntsum rov los sawv puab ntawm Nuj Sua ib sab os thiaj teb hais tias, Mus wb mus mas, tsam ces wb mus sau mus sau lub ntuj tsaus rau wb es muab cov hnab su ntawm koj tso rau hauv kuv lub kawm, kuv pab nrog koj ev os. Nuj Sua txo ob lub hnab su thiab lub raj deg rau saum Nkauj Ntsum lub kawm lauj. Nkawd txawm taug kev ua ib ke mus rau puag nram txoj kev mus nram cov hav xyoob lawm lauj. Mus mus yuav txog rau puag tom hav xyoob os, nkawd txawm lug kev nkhaus rov mus rau puag tom qab kev uas yuav mus lawm puag tom Nuj Sua lub zos. Txhua niaj lawm txhua zaus ces Nuj Sua tshuab qeej taug kev li yees los mus, tiam sis zaum no ces tsis xav kom leej twg paub nkawd los mus lawm ntsiag twb to xwb lauj. Los los txog ib tog kev Nuj Sua rov muab rab qeej raj los tshuab ua nkawd luag los mus tsev. Nuj Sua thiab Nkauj Ntsum los los lawm ib tav su nkaus, lub hnub twb yuav poob ze zuj zus rau puag tim qab ntug, nruab tshav ntuj ziab tej nplooj ntoos nraj cuag kub os, ci cuag nyiaj lauj. Nkawd los txog rau hauv Nuj Sua lub zos lawm lauj, Nuj Sua niam txawm mus muab ib tug lau qaib coj los lwm nkawd qaib tag thiab hu tus pog kwv tij tuaj nrog sib sab laj yuav npaj mus fi xov rau tag kis os. Los ua txij ua nkawm tiag tiag nyob rau hauv Nuj Sua tsev os, los nrog Nuj Sua pw ib lub txaj ua ib tug nkauj nyab tshiab tseem tseem lawm tiag, ua rau Nkauj Ntsum zoo zoo lub siab tsis txawj tag lauj. Hmo no lub hli rov tawm ci nra puag saum nruab ntug, Nuj Sua nkawd tawm tswm ciab hauv txaj ntsa paug thiab muab cov khoom phij cuam coj los mus nthuav lauj. Nkawd muab thawj thawj pob nthuav ua ciav yog ib pluaj ntaub ntsuab zoo zoo txaij zoj txaij zees nrog ntug xov xim nyiaj xim kub. Nkawd muab ib nyuag nthuav ua ciav ob choj nyiaj me me luaj ntiv tes xoo txawm poob nthav hauv pluaj ntaub no los mus. Nuj Sua muab ob choj nyiaj no saib ze ze ntawm tus nplaim teeb ua ciav yog tsis yog nyiaj, yog ob choj kub lauj. Nuj Sua muab ob choj kub no cob rau Nkauj Ntsum txhais tes ces nws txawm hais rau Nkauj Ntsum hais tias, Nkauj Ntsum, koj khaws tej khoom qub txeej qub teg no kom zoo nawb. Nkawd rov nthuav pob khoom tom ntej os, ua ciav yog ib pluaj ntaub ntawb xaws cov xov liab zoo zoo nkauj kawg. Nkawd muab nthuav na has ua cas yog ob txoj saw nyob rau hauv. Ib txoj ces ua ib lub kib ntaus ua ib tug phaw twm lub taub hau nrog ob tug kub tuaj rau ob sab. Ib txoj saw ces lub kib ntaus ua ib tug noog ntxuaj tis rau ob sab. Nkauj Ntsuav tuav ob txoj saw ntawd saib mus saib los txawm hais rau Nuj Sua tias, Nuj Sua, ob txoj no yog saw lawm xwb ces cia koj coj txoj ua lub taub hau twm es kuv coj txoj ua tus me noog, ces kuv muab kho rau koj coj seb. Nws muab txoj saw coj los kho zoj zeeg rau Nuj Sua coj ntawm caj dab lauj. Nuj Sua ho kho txoj saw noog rau Nkauj Ntsuav coj thiab os. Nkawd txawm muab pob khoom tom ntej los nthuav zoj zeeg lauj, ua ciav yog ib pluaj ntaub xim kub txawm xov xim nyiaj. Pluaj ntaub no tais zoo zoo kawg, txawv ob pluaj puag ta. Nkawd muab nthuav zuj zus na has, ua ciav yog ib lub me nyuam hnab zawm ncauj dub dub xaws ib txoj xov xim kub. Nuj Sua muab lub hnab zawm ncauj no tuav ua ciav hnyav ncawv. Nws ib nyuag muab nchos hauv xib teg na has, ua cas poob nthav yog ib lub me nyuam pov haum kheej kheej luaj lub qe qaib xim phab ntsha lauj. Nuj Sua txawm muab lub qe zeb no coj los tsom rau ntawm tus nplaim teeb lauj. Lub qe zeb ntsa nplaim rau pem tej nram hav cuag tsi lauj. Nuj Sua rov muab ntim rau hauv hnab thiab cob rau Nkauj Ntsuav tes tias, muab tso tseg nrog qhov khoom qub txeej qub teg puag ta na, yav no tej zaum ntshe yog khoom tshwj xeeb. Nkauj Ntsuav txais lub hnab zawm ncauj lauj, muab tso tseg nrog ob choj qub ces txawm muab pav ua ib pob me me tso rau hauv ib pluaj ntaub xim dub. Yuav muab tso qhov twg los tsis zoo tso, Nuj Sua thiaj tawm rau sab nraud mus muab ib lub niag me nyuam hub me me coj los mus tso rau hauv txaj. Nkauj Ntsuav muab lub hub no so tag os, nws txawm muab pob khoom tso rau hauv lub hub, muab Nuj Sua ib txoj siv ntaub coj los mus khi ua lub hau rau lauj. Nkawd muab tej khoom plig tu cia tag, hmo no Nuj Sua pw tsis tsaug zog, nws txawm hais rau Nkauj Ntsuav hais tias, ab, cas luag yuav phij cuam khoom zoo ua luaj rau wb ne, ntshe tag kis yuav tau mus ua luag ib los tsaug pob, yog tsis ua ntshe kuv lub siab tsis kaj li os. Nkauj Ntsuav thiaj teb tias, kuv tseem xav tib yam li koj thiab no, cia tag kis tso koj mam li mus ua luag ib los tsaug na. Nuj Sua puag Nkauj Ntsuav pw hauv nws lub me xub ntiag, tsaug tsaug zog looj li lawm lauj. Ua ciav qaib qua zom zaws, lub hnub ntsa iab puag tim npoo ntuj. Nuj Sua hnov leej twg khob qhov rooj nrawj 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 nrawj, khob qhov rooj nrawj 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 nrawj. Nws maj mam sawv los rov saib nws tus me poj niam pw ntawm ib sab tsaug tsaug zog kawg nkaus li. Nws tawm hauv txaj los rau ntawm qhov rooj, nws thiaj nug tias, leej twg os? Ib lub suab ntxhais hluas txawm teb hais tias, o, yog kuv no, thawj tsam muaj lus cev rau koj no. Nuj Sua txawm qhib plho qhov rooj saib, ua ciav yog tus thawj ntxhais txib ntawm yawm ceeb chav hais plaub. Nuj Sua thiaj nug tias, koj muaj dab tsi hais tau kawg mas? Tub txawg thawj tsam tias nws tsis nco qab qhia neb lawm es, yog thaum twg neb lub neej txom nyem nyiaj txiag no ces muab ob choj kub cia rau hauv lub hub los yog hauv thawv. Tag kis ces neb mam qhib saib es neb thiaj tau nyiaj tau kub los mus nta los mus txhawb neb lub neej no nawb. Ob txoj saw ces tias kom neb coj es thiaj pov hwm neb. Thaum koj ho tsis nyob ze ntawm Nkauj Ntsuav lawm no los thiaj pov hwm tau nws. Ho hais txog ntawm lub qe zeb ces cia rau neb cia hauv tsev xwb, pov hwm lub vaj lub tsev thiab neb lub cuab lub yig kom txhob muaj mob muaj nkeeg, kom kev phem txhua tsav txhua yam txhob los raug rau neb no. Es khaws kom zoo zoo txhob muab faus no, nco ntsoov nqa nrog nraim neb mus qhov txhia chaw tseem ceeb tiag yog mus kev deb nawb. Tsis tag li xwb, nws hais tias kom neb txhob txhawj txog tej xwm txheej tshwm sim yav tag nrho los. Nws lus tsuas muaj li no xwb es kuv rov qab mus lawm os. Nuj Sua thiaj nug ntxiv tias, tos tso, tos tso, kuv twb tsis tau nug koj npe es koj npe hu li cas? Au, kuv hu ua Paj Zag no. Nws teb li thiab maj heev yuav rov qab. Nuj Sua rov nug ntxiv hais tias, Paj Zag, thov xa moo xa xov rau tub txawg hais tias wb tsuas muaj lus ua tsaug rau nws tej khoom phij cuam pab txhawb wb lub neej xwb no nawb. Aw, kuv li qhia rau nws paub, nyob zoo neb mog, kuv mus lawm. Paj Zag hais li ces nws txawm ploj mus rau tom tog tsev lawm lauj. Nuj Sua kaw qhov rooj tag os, txawm rov pw ntawm Nkauj Ntsuav ib sab. Nuj Sua, Nuj Sua, sawv los, sawv los ntxuav muag lig lig lawm, Nuj Sua. Nuj Sua hnov Nkauj Ntsuav lub suab hu ploj loog lauj. Nuj Sua rua muag plias los mus ua ciav ntiaj teb kaj nrig os, twb lig lig lub hnub twb tawm siab siab lawm lauj. Nkauj Ntsuav rov tawm los rau nraum chav nyob los nrog nkawd niam thiab tus muam yau ua mov noj mus mus los los lauj. Nuj Sua pw ib leeg ntawm txaj, nws xav lawm twj ywm tias, Ab, cas yuav mus npau suav txawv ua luaj li ne? Nuj Sua sawv li tsees los lauj, nws txawm sawv los xauj hauv qab txag thau zoj lub me nyuam hub, ua ciav lub hub yuav mus hnyav tag npaum li lauj. Nws sib sib zog kawg nkaus thiaj li thau tau lub hub tawm hauv qab txag coj los txawb rau ntawm npoo txaj. Nws txawm xav hais tias, Pab, cas yuav mus hnyav tag npaum li no lawm ne? Nuj Sua muab pluaj sev pav lub ncauj hub ntawd nraws zoj zeeg lauj, ua ciav yam uas nws pom ua rau nws lub qhov muag ntseeg tsis tau li lauj. Nws rov mos qhov muag dua seb puas yog npau suav los yam nws pom ntawm nws lub qhov muag yeej yog tiag. Ua ciav lub hub uas puv npo yog ib hub kub uas yog tib co choj kub xwb lauj. Nuj Sua tsis pom qab xav tag nrho, nws rov muab lub hub tsaws cia rau hauv qab txag, nws thiaj tawm plaws los rau sab nraum no. Nkauj Ntsum ces tseem tab tom kib kib zaub, Nuj Sua thiaj ntsia Nkauj Ntsum thiab yoj tes rau Nkauj Ntsum kom ceev ceev los mus rau hauv txaj lauj. Nkauj Ntsum kib zaub tsuag tsuag tag, nws muab zaub tso rau ntawm ib sab, nws ncaj nraim rau tom Nuj Sua thiab hais rau Nuj Sua hais tias, Yog muaj dab tsi os? Nuj Sua ces twb hais tsis tau ib lo lus li lawm lauj. Nkawd txawm ua ke mus rau tom txaj, nws rov mus thau lub hub tawm hauv qab txaj los muab txoj siv ntaus tsuag tsuag dua thiab nug hais tias, Koj sim saib seb yog dab tsi na, seb puas yog tiag los yog kuv ua npau suav xwb os Nkauj Ntsum. Nws los ntseeg tsis tau tib yam nkaus, ua ciav tsawg choj los puav leej zoo sib xws thiab puv nco lug puag saum npoo ncauj hub xwb lauj. Rov muab cia rau hauv qab txaj es ib pliag wb li tham mog, tshais siav lawm es peb noj tshais tag tso. Nkauj Ntsum hais li ces nkawd txawm muab lub hub rau cia hauv qab txaj. Nkawd rov tawm los rau sab nraum chav nyob no los noj tshais tag, tu vaj tu tsev tag, Nkauj Ntsum thiab Nuj Sua rov mus zaum hauv txaj lauj. Nkauj Ntsum txawm nug Nuj Sua hais tias, Cas koj ho paub tias lub hub no puv npo lawm no? Nuj Sua thiaj hais yau tsawv rau Nkauj Ntsum hais tias, Twb yog tag kis no kuv npau suav pom Paj Zaj uas yog Tub Txawg leej thawj ntxhais txiv, nws tau cev lus rau kuv tag txog tej khoom plig no, es kuv txawm tsim los lawm es kuv thiaj muab lub hub no coj los saib xwb os. Au, suav nws ho qhia rau koj tag lawm ces kuv tsis nco txhawj ntxiv los, tab sis ntshe wb yuav tau muab plaub choj rau koj niam nrog ntag wb lub neej pob. Nkauj Ntsum nug li lauj. Nuj Sua rov tuav Nkauj Ntsum tes hais rau Nkauj Ntsum hais tias, Yog kawg mas, ib ntus no kuv niam peb los txom nyem kawg lawm thiab, ntshe yuav tau muab plaub choj los ntag wb lub neej thiab muab rau choj coj los mus yuav qaib yuav npua yuav nyuj yuav twm los rau peb tu, peb thiaj li tsis txom txom nyem os. Paj Zaj kuj hais tias yog thaum twg nyiaj txiag tsawg lawm no ces kom wb rov muab ob choj kub no coj los mus tso hauv lub hub es rov muab ntaub coj los mus vov li qub, ces tag kis wb sawv los mus nws yuav tsum puv npo li qub lawm xwb. Qhov no kom wb txhob txhawj txog txoj kev siv nyiaj lawm yav tom ntej. Ho koj los yuav tau nco ntsoov coj koj txoj sau es thiaj nrog Pov Fwm koj thaum kuv tsis nyob ze koj. Lub qai zeb ces cia Pov Fwm wb lub vaj lub tsev thiab lub cuab lub yig kom tsis txhob ntsib kev phem kev tsis zoo no. Nkauj Ntsum xav zoj thiaj teb hais tias, Txawm li koj los wb yuav tau ua tib zoo siv, txhob sim ua nrog ua nrig. Twb muab koj nrog kuv ua ke nraim ces txawm tsis coj txoj sau los kuv yeej tsis nco ntshai dab tsi os Nuj Sua. Kuv tseem xav tias yog koj muab rau niam no los txhob muab rau choj xwb, muab 10 choj thiaj li. Twb tseem tshuav ntau ntau thiab ces nyaj wb yuav tsis muaj chaw siv dab tsi. Tom qab xaus tshoob xaus kos tag os, Nuj Sua thiab Nkauj Ntsum tau mus ncig rau puag sab hnub tuaj txog ntawm ntug dej hiav txwv li nkawd tau hais tau tham tseg lauj. Ua lub neej nyob hauv zej zog muaj noj muaj haus nplua mias, nyob tsev zoo zoo, liaj teb los nkawd muaj, cuaj ntswg liaj yim ntswg av nrog tub mab tub qhe os. Qaib npua nyuj twm nees los coob puv nkuaj puv teb lauj. Txog kawg nkawd txawm txiav txim siab mus ua lub neej raws nkawd txoj kev npau suav rau puag tom ntug dej hiav txwv lawm os. Tsis ntev tom qab nkawd muaj ib tug me tub os, muab tis lub npe hu ua Koob Tsheej lauj. Txhua txhia tag kis os, huab cua tuaj laj ntxiag lub hnub tawm ci iab puag tim qab ntug ntawm dej hiav txwv. Nuj Sua thiab Nkauj Ntsum nkawd ces yeej tuaj mus taug kev ua ib ntxaig kwm dej ua ib ke ntawm ntug dej hiav txwv saib lub hnub tawm puag tim qab ntug lauj. Nyob tau lub neej muaj kev ywj pheej thiab zoo zoo os, tsoom laj mej pej xeem huab hwm os, ib txhia kuj tuaj raws nkawd qab tuaj mus nrog nkawd ua lub neej nyob rau puag tom ntug dej hiav txwv lauj. Nuj Sua thiab Nkauj Ntsum nkawd lub neej os, nyob ci ntsa iab tas lub hnub ci ntsa paug tas lub hli. Zoo caij mus lawm zoo nyoog ces Nuj Sua yeej tseem rov qab mus nrog Yawm Ceeb sib tham txog lub neej txoj kev ua neeg thiab 19 phab txuj yim phab ci los kho Hmoob txoj kev ua neej. Nuj Sua tau sawv los ua ib tug xib fwb qhia keeb txuj keeb ci rau tsoom tub ntxhais hluas thiab lub zej lub zog, leej twg yog tiam ntawd raug los nws yeej qhia rau tag nrho, nws tsis zais txuj zais ci lauj. Zaj dab neeg no ces los mus xaus li no lawm xwb. Yog li hais rau peb ib tsoom kwv tij nkauj muam, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, peb txoj kev ua neej ces tsis yog tag rau lub ntiaj teb no li peb xav. thiab raws li peb lub qhov muag pom xwb. Lub ntuj muaj ntau txheej, lub teb muaj ntau tshoj, keeb txuj kawm tsis txij, keeb ci kawm tsis tag. Peb noob neej ces thiaj tseem yog ib tug me nyuam yaus uas tsis paub qab hau hlo li. Peb txawm yuav ntseeg txoj kev cai dab tsi los nco ntsoov rov qab los mus tshawb fawb yus Hmoob keeb txuj keeb ci. Hnub twg peb Hmoob tsis paub peb tej txuj ces peb yuav raug luag tsuj. Hnub twg peb Hmoob tsis kawm ci ces peb yuav ua lub neej tsaus ntuj nti nawb tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb. Ua tsaug sawv daws nrog mloog.